nami ko tulang. Jadi di Tasuhut ala nausahat nama parubeta sesoknya kita tata taudurun dua gasta baru tangkap ma bagasta nguruk korekin di Tasuhut markasi majutak ala napegate nunga sahat asa masuk taudurun ma anak do parumain dua gasta tangkap ma pelaminan bagas. Jadi abu udah begitu terterun dari itu. Nah udah senado asal masuk kita suhut. Tahu dulu betul udah sida. Disambut penariman lo kita wanita tercantik. Buah. Siap pengguna nama sekarang nama kita sungguh selalu sata tahu dulu anak do parometa. Senadu ijo lo mah nama rasa diri namung dak. Nunga. Pelepasan ballo dobe.
Lo gabe, jadi anggurung gohira saya cara dari sini kita harus utuk cuma jutak asar isom kita jongjong menyambut anak do parometa kita harus utuk cuma jutak. Halo, itu jadi tak asa rak mai tamang guru hon anak do parometa tadu mana sih dia? Ah, Bang Ido Mangkundang itulah. Jadi sokolima prabusit nami Abi. kamu mak asa guru kami anak do paromen nabion kamu mak godang do partusi. Cuma apa joput tamu ma perbepir las kamu mamse minum studio. Iya. Horas. Lekau mau minum musik. Ate, atau harus mudah pakai mic, apalah? Iya, Jadi, mau dengar gue karena menjemput berbibir, iya. Jadi do surat tak hamu yang nak kuat asa taberik pertikian ya teh bolo pe bapa udah menjemput berbete nong isi besu dah. Oke. Gawe majalah orang sekup penauras tupani amat nomor 2 di bata. Di ho buang anakku. Nungga dapat jupang na lilu mo teh.
kasi nakapanura. Mula ti mga dokot tu di ba? Do bainon nami masih peri tod dito ho na do parimekot pirma poki balu mapacarongan pirma tod di na konsero makapanamutan. Songonima tu ho paruben tuamu pirma poki balu mapacarongan pirma tod di mu sero makapanamutan. Panamutan. Rokakmu bagi meayu rokakmu horasa dakon ate do parimekot. Om masih lihat-lihat kita sudah. Horas. Jadilah songonima di hita suto cima jutak tapahu dulu majo. Alai dia bataraja do inat tasuri pada narawat tawi so raja isi mamora. Raja nami akatulang nunga hera sikok be patu pahami ulun nami nunga hujo putawi be perbibir tu anak dohot parumain nami. Raja nami akatulang ditikyon dilas di rohanami dokter bilang-bilang nami marhiti nong roh parumain nami. Asimar wani Tuhan saya rokat nagabi may rokat poras jala siwat tua dihami marga si majutak saksongoni nang dihamuna marga si mamora. Raja nami marsob bahami 10 jari-jari pasapul sara si magjujung ditikyope siados nirhat tadi nator sara di narohami marpuluh saut 2 tahun molo pada ditikyon patu potaro maranga patu pon nami do ulo pertoron dilas di rohanami di anak dohot parumen nami alani amang raja do inak sori pada jong nek kami di son secima jutak tang namanga sokko bisut nami hami marang namanga sakon sinarongat di hami alai adorak so berlanjut do acara nami mangido padu turiok kami sakamu rajai si mamora adorak so hupatu pahami ulo nami ulo panotorion alusi hatai pasatai majo turajai si mamora gabe ma jalahorat di amuna pamuron nami marga si majutak lo tulang macela serah nami tinokubigi kami parbuyen ni do situ ni ulo tadi baga tatikyon jala ipasatamu do to kami. Jadi do ni naro bolodung sikop ipasatamu parwila piritu ya anak ko muna nilalaroha ala radeno di son so nulunguningan dalan mamuji tuhata ninaroha nunga boy mula tukpe dito nga niya lamanon boro nami do tela nami las madohoha dia tapak kemalotiki jadi berarti mah di paduturan ni rajai sok-sokoni marang dihita hasuhuton marga si majutak nunga halap sangap amang udah sian rajai ulah ta si mamora sian dus nirhot tari terseda patu-pata ulo panotorion di udota alani upasahap majo tu amang udaku dison sian dus nirhot tari amang udah atas sokudima tertiknya carani panotoriota ditikyon kita hasuhuton Mola tema. Jadi sonda biasa di hutan mata ulang. Di somma ita saluhuna. Marga si majutak. Marseru baru bapak satabi abung dan nama budi hamuna hamidam. Rasa boru. Marseru baru bapak suang soni. Natuto di hutan awak kami sian tano jawa mana pebatang siantar. Somma kita. Membuat to di godang sudah mahita nasa udur kecuali horongi hula-hula anope hurahami hula-hula do tulang cocok mata sudah setabu tur godak ta nasa boru marsero baru mahita sikap pada taban ala daun ngamalay dahan
dohot donga tunami si majuta do bere nami na dong di hutaon boru nami na di hutaon nasa horong di boru bere si matua di boru sara tortor do ita barsa do mahita na tutu nami na tutu di huta sara gondang do ita dak na do di hapirang ngami hamu mengharap barsa do mahita isok kita di hamu na borui isok kamu boru na sa Tano Jawa, do boru na rong di hutaon. Bere namin semua itu di boru namin, laro sa Tano Jawa. Aka boru namin. Sabi ni na bedok katong na tornato patatabain. Bara jadi boru, nang manomu panuno. Gusto ko na ulit. Natuto namin, natuto di huta. Nawa kami na siya Tano Jawa. Amat taraja ina tatori badap. Jongjok kami na nison. Marga si majuta doh boruna. Raja di perkeling kemur. Raja nami. Naik mga negat tama kami. Ang ako rakit. Nang naman idakon kami. Sa tabi dulu nami halabuabi hamuna. Tulang nami Raja Simamora. Dang naman idakon kami. Alay mga linda keras di roh kami. Nauksaha borumu. Tujamu nami marga si majuta. Setabi madi jai mga linda keras di roh kami. Nauksahat borumu. Tu bagas nami. Nata perpadu palabak kami. Alani raja nami. Ba marpabati marohamu buat tabi jo. Partike pada nami. Gabi amang gabi. Nungga pungu kami nang marga si majuta. Boru bere doa sahutan nami. Doa tubuh darong di hutaon. Beta adong. Na orang lobi. Simak kuda nami makatai. Gabi amang gabi. Do parakan nami. Alu-alu macam tabar tua deh bata. Gabe jala horas. Nungga dia lo kota tabar tua deh bata. Beta adongan non. Na lebih kurang pangurdot nami ala nahami halak narodo ang giat marpawati rohana kamarta raja di perjongjong nami do di panggil nami alu-alu ma tua mata raja akan ada bungunai di tempat itu kami kami baca lauras las alu-alu apa mesti tu situan naturop na bungunuan di lihat pertivion. Idon na tua-tua siajur mula siajur mula topa. Nunga jongjok kami markasi maju tak dobur. Baik makau dah mula pasro betul luar sopa. Lihat penggabian, lihat para orasan, lihat dah kasangabon. Siakai boda, Tuhan udah doa sudut. Lubobi tu orang nama, baik udah lihat di ulur. Olah sehari be, kamerang. Olah sehari be berlengket dulu aja.
Sumpah kali lah orang Jakarta paroban-paroban kami ini ya. Gak ditengoknya deh. Gak ada ulosnya. Tapi betul lah. Buat tamu jo ada di pengantin. Dua paroban nami. Si Patu Bunai sedikit bulan non. Kata hari. Iya betul. Buat tamu jo ulosna. Santai. Dah, tu anak tado. Ayo lagi. Ano ko sa nandang jadi anggon asal asruan tabereng jo paro betom salon na mantap baga maju tujuh pengantin lama asa tabas termasuk pengantin stok lama bana bangga jadi dari bekat tona ala digo suatu kami seorang orang kos da bulan don asa tabain si falas rohani parumaita do adata may mereka muni suatu kami sebulan tu Jakarta bakal istiqben ako anong manur istiqben no muse di dalam bulan nah kaya kita nabi katong na pada nabi Gabi. nang mabasilas ni roha mahal tuara do paruman nami ada poro perjul bangulubi amba dua dator nas ulubi anak ta kirata dot horo berjol apa dua pada belgedon ala pikir kos bulan lor ngai dari boya katong bu pada nabi Gabi mang gabi. nang mabas bakal restoran ini ya lakon nabi mahami malu aku ay suatu saludo per musik baik pada obat tu sih dari nabi katong na horo berjol
do kaburi. Saudari yape udah tua bubikon. Jalan mengendak pula. Dadak baik terkenal. Atau ada dua roh mengelubi. Iku pasatu guru Tuhanmu. Oh itu darah kube. Dak kuberik. Jadi dah memborui. Ngasahap ya ngasahap. Tuhan memborui mah. Pasapa cocorokot Tuhanmuna. Asa calo hamu kundang pun. Saudari hiado hamuna. Anak setor. Memang anak lebih waktu nangko para sakon dah sabutullah. Roma mu Tuhan manu sabi-sabi andamu ya siapa nak. Ala dianggap mandok selesai. Atau malah sama joget jauh mudah. Bah, toy mate. Mulai ate madi tuhata, mulai ate manang di pungwata, apalagi di bagas tikion. Di nang majalo pamasu-masuho, pardong saripion mabapak kudo ino kunaposo, apalagi di bagas tikion, mulai ate madi tuhata. Anggia matutu gabi keluarga na berbahagia mau para makudo ino kunaposon. Saya tuaka rineng ro, saya dapok nasida ma akan nasi nikitani rohan nasida. Hato majapot akan momong do akan sakap ni rohan nasida. Sok-sok ni mak, nengai di pasatamu hula-hula nami tu kami boru. Jadi namar pangido mahami tutup bolo tumpe kami nak isi sekaligus tuk marsayur nak pala 2 hari do aja kami majoput mabuat yaka dompet nami dak pala salah noni sekaligus nak kingi. Nade enggak dak pala na mengkale. Ala na memikiri waktu hitas cuaca alam musena. Jadi nuk pesoni di hamu amang pargosi nami. Gabi nang gabi. Ala nung jong-jong habison pamuruan ni ima hula-hula nami jala baik kamu majolo godang nasumatusi iman laguna kasihnya seperti sungai. Tidak perlu kasih seperti laut. Jadi buah dan tutur dan tutur di huta. Ini ada pacar tu kena kamu dan tutur di huta kami. Jadi secara sikap pada mata baik. Nunggu orang yang pameru akan berutam masuk memang lebih kita. Kita beta sabi-sabi mah lasi bakal dak tasa luda. Pada nabi naik borak mah nabi. Akan baru nabi. Akan foto nabi selalu nabi. Idon na tua-tua, ano raduka pa ito lembu, ano ratigi di tungo di hormo. Nang mahamu sudah, saluhun na kay motor namin na baru namin. Sama mo na barito, sama to kamu na bardini, sama to na bardolo. Bolo habi pina masuk-masuk par abatan di batama, na masuk-masuk hamu, na paritin na, baik pa din namin. Sasabi-sabi habi.
Dong ba ngara de biamur janami tulang kami si mamora dong apa? Dang badang bupang goraon diamu. Sokoni marah mang guru. Joloi ibu kami ma paru bupir tuhamuna ba jong mahamen do isi surik. Sokoni mah kira-kira. Baru rohai mana bodo pamu. Oh lo mang guru. Jadi gabe raja nabi tulang. Ngara dewi. Jadi songoni mah amak parbusit nami. Nadeng Roma hula-hula nami raja isi mamora. Tak do rombongan na. Naik tobo-tobo nami merasida. Atau medam mbah. Goreng na obartusi. Gabi emang gabi.
do dihamu amang Burnami. Oh lo tulang. Do na Burnami keluarga besar Simajutak. Oh lo tulang. Ditaringot hutian ima emen berludun de bon kena tulang muna do ak prima muna. Son hatas itu do nami firma pokki bol-bol pasalongan. Firma to dimu lucu-lucu manang pamuan. Ma tutu. Monati ma dirajai nang di pasatoro. Huwasi di spirito di dapat sa mutu kami. Raja nami. Asa firma tutu pokki bol-bol pacalongan. Firma tong to dinami hami hasil to mereka Simajutak. Sok-sok ini mang dirajai lucu-lucu ma tongat dalan di pacamotan. Ma tutu. Jadi terus tulang ma. Dangarok sedamu pangguru. Dah jangan lupa itu kamu metong godang mulai-mulai. Godak sabay. Tor cepat non. Jadi mulai tema alam ngadus ndero hai na taulohoni. Ido na godang air laut dus ndero asiban na saut. Allah Raja Nami. Jadi amang pada nami Gabi mang. ima baik badamang majori hami siajur mula-mula topa badamang godang mula sepuluh godang sopa. Berarti bagi Rajai nunga di PDH itu Raja Nami godang mulai-mulai Gawe dong, bro. godok sabay. Asimar kali zuat itu tuar dan manghiton. Keluarga na ulo gabi na ulo horsmon. Ma tutu. Iya anak koton 2 hari na mangihuton. Raja Nami akatulang sudah masa lu nahmu uduran di Semamora rak do teka. Rajai sudah ma alai ala hobar tu tempat. Tolong ngoro. Ala hobar tu tempat bodora atar digecer otik ai rismahamu kusob bahami sudah namar guar uduran di Semamora. Naro tu ingananon. Gawe salah sama ngurus tahu. Iya. Merbaris mata bae pangkute Berbaris monotupen no pangkute. sarong dalan. Iya. Songo lima ade. Diatur yamma. Olo. Ikor risno Asa hamu bo di sopo. topat no iwak kamu gang na ido Risno hamu sopon nami Olo. salutna Raja Nami. Berbaris si marabuti tigor-tigor sudah asal rohai mano-mano bamu. Song ni manang hulul namin na rabrangki berkata punuan asa rak may taka tulang. Gabe. Alas sudah bahita nak kirobongan nak kaningani dot seksi dot sek gereja do akatulang nabi sudah mangrade bahita ala negro Bambu. pamrota mana pun bahita. Gabe Raja Nami. Gawe selawar sungguh. Jadi songo di ma diamu amak permusik kami. Nadeng borhab mahami lau maroba hula-hula namion saluhuna atong bedamang ma godang na hobar tusi.
songoni maraja nami akatulang natulang. Gawe guru. Dinongro hami mano porobahamu. Wasatami paberan nami na sesuai dia. Pedi samuma anggutung na berhuli utung marang mertois. Tanya ko kamu ba tor na mangiton. Tuga bena na niulan nami hami pamurom muna. Asa pasaton nami song kata sisi dua. Asa bagut nomor harto bato dan jagatan di robean. Las marah muna raja nami hula-hula nami majalo. Sok songoni mahami tuga bena mana niulan nami hami pamurom muna na mangalean. Matutu songsoni guru dinaro hamu mana baru bahami hami pe Roma mar meme buru nami do tela nami amang buru Gawe tulang. asal sota amang pada nami Gabi mang. neng mar meme buru nami do tela nami mahami bekauma godang par meme
Jadi songido dihamuna amang boru. Oh, lo tulang. Dinaro hami marme boru nami do tela nami. Ima hami hulu muna si mamora do tulang ta si hobing sudema hulu lam sudema rombongan nabiron nami. Moro tung pesongoni naboy terpatuh hami. Oh, lo nami. Sa matutu pasu-pasu siat Tuhani ima marhite menami ima tu boru do tela nami. Di sana dia tong do nami ma sor nama hata nami. Sor na ma tanawi sokon hata di situ tua. Berit teng ma bagabe tubdal hostron. Ari iwat tong gabe moru rot hoela ala ringkat dower kami marsi pa ololoan. Ma itu. Bitang baru beris di perbatua. Tuan anak bauris do bor torop. Doga mumai sa rumah tua. Ma itu. Sa sulu sa patawatian nunga sa ipasat tami meme naudi tuhamuna perkelengan nami. Sa meita horas jala kabean. Ma itu. Sido woti mami yang bro. Songoni maju tu raja nami. Dinang rohamu marmeme tuhami pamurom muna. Toho maredok mi tu. Gunung amat jelas roha nami. Alani asa rohon nami maju tu congong kata sudah dua. Asa bagut nama harto matong na dia gata dirowean. Lasma roha nami tu horas nama hami pamurom muna nama jalo. Sok songoni mahamu raja nami nama ngalean. Maju tu. Jadi melati mak raja jalo hamu aku tak kesehatan itu. Amang pada nami. Gabi emang gabi. Tina hotio bina pinohatan. Bedamang studio las peru hasatan. Jadi songoni ma boleh ate ma di raja si Mambora. Ope pertikian aku pasat kami ma. Sudah nomor guar hula-hula nami nasihat catar hula-hula namar habarangi hula-hula Jadi namoso tengok parudula satu rajai hula-hula nama dua Panggulan di Uria. Panggulan di Uria nakin rajai tulang nami hula-hula nami saluna nasihat catar raja nami pertikian aku pasat kami ma tuhamuna. Nah gorok. Panggulan di Uria nakin nama masu-masu Tuhamuna. Taro herata di jauh di Sima Okulas Tuhanami. Rawa. Las parohamuna jauhnya susun. Tulang sejalo titimaraku. Partikerol kurahami mahamuna. Las bangihum ma tulang bangihum nami rajai manurung. Tulang nami sidorus. Sorry manang dihita Bola rombongan tulang nami perboru. tapu bulu. Bola nyari nami. Taringot tu perdulan katulang raja nami. Mata dari Bisa rami si hutang. Buru nami hampir Bisoma nami hamu partikero hita sa sudon. kurahami. Sahudulam mita Hula-hula. masih baru ada todong ta. Namaraki. Sama ita sudah. Marhusip. Sinaga Tanjung. Hula-hula Raposo. Hula-hula Barja Utagalu. Utajulu. Sinaga Sinurat. Oma kura-kura nami pasatay. Partikero tuhamuna. Namar Jolo Zarit. Sima tuhanami. Sinaga para tulak sejalo titibaraku. Jadi mulia tema di hamu amang buru nami 5 juta. Alalok sahak matuhami tulang sinaga. Jadi ope dihita paparan dia puta tugas sinaga situluo posisi ama naro syatar. Buru bere do ibe bere. Sali Jadi masuk ada mahita. sepermangan dope pasatame jo. Tan lumuwi ma di hamu do matumu nami kolora adok ngananon. No miko tu perhuas. Sarap masuk kita para sidoni. Sauna orang dope ber kami. Suaksoni ma buru nang bere nang ibe bere. Terlumuwi ma di hamu tulang nami manurung. Sali masuk maita tulang. Bonatang bona tulang nami si torus. Bonani ari si torus. Dohot tulang rorowet si torus. Terlumuwi ma di hamu dong asa hutanami. Bolo tungadong ko penasok masuk sarap masuk mahita. Boru bere do ibe bere. Sali masuk mahita.
Buah Raja Nami. Ada orang walau sangat mabanakin si Matua Nami manak tulang sejalut di baraku sinaga. Tulang mangihut Nami Raja Manurung. Tulang Nami Sitorus. Boda tulang Nami tapu bulu boda dari Nami tapu bulu. Mata dari bicara Nami si Hotang. Hula-hula na maramarangi parhusip sinaga tajuk hula-hula raposo hutagalung hutajulu sinaga sinurat sudema nasa horong di hula-hula nami sali masuk mambuara aja nami nambang merek ditiki tabuara aja nami lasi somma hadupi hami amuna pola robe hamen non mamer ditiki mahira las darbangan omma itu jai roba minum bamu gabi bang gabi buah raja nabi ngamara di rajai dang so sidak irori ta mengulupin na adon rita tahu lupin na sida ngamara raja nabi bakai pada menunggu tu rajai pada nabi ala roba nasa horong lulu nabi baik pada menunggu tu sida adon pita lupin Oras Badi Rajai. Roroam siluat naraoi Nova japutoko oi tona uli lagu Udara pola susuduk doi Nang haba-haba gugolus doi Udara pola susuduk doi Nang haba-haba gugolus doi Udako kulo tiara nasiara Udako kulo tiru pasiara Air tanah sinari doi Air pasi satoki doi Air tanah sinari doi Air pasi satoki doi Bohero rapian aina berhukum maau Tuhan Bohero soki aku bawa itu Bohero rapian Alicia Oras partikedo kuliah bahasa taima partikedo tuhamuna hula-hula nami Raja Sinaga dor sudin nasa rombongan do corongon baisi arung do Jadi mulia temaria mamang buru nami marga majuta. gabe tulang Satabay gorang majori hamu apara nami si Mamora. Hamu na dua-dua nami na dua-dua na diso. Kubereng nakkanay hira na sa manggora upar spir. Di rombongan ni hula-hula buah hamang manggora si firmator di nuhami. bolo di hutan nami tulang hula-hula manggora do buat ada masalah di hutan di Buah dia mu tak pola. Olo. Aku nang gabi ma-20 do hami amang dinasor ruas. Itu gabi masalah horas. Jadi dorak sodiata kami si beban nami memang baru 5 juta. gabe Setabi gorong majo perjodoh saya gorong kami majo si firmator di tuak keburu nami. gabe tulang Jadi om maboras spiritu baru nami baru sinaga boror suhu di huta. Narong dengan anon. Narope boydo. Baru sinaga bonor. Baru sinaga peratus dia do, adong ko. Baru peratus. Pasal malah itu sih. Baru sinaga uruk. Bere ni sinaga narong dengan anon.
Ibebere ni Sinaga. Calabuk kepada nami. Jadi Omma Boraspir, Tuhamu na tua nami na tua Nadison, sitrip do pemerintah setempat. Langsung mamang manggoki na orang gok. Usia malay itu sih. Jadi tersongonima di hamu memang baru nami Simba Jutak Gabe tulang. di naksahat kami di jolo jabu na marapang na berjual si kongkom nasa pangisinaon. Ima di nama muka persarebeon bere nami do baru nami laos di buak kami do Boraspir do non nami ma songon hatani na dua-duai asa pirma poki baul-baul pas salongan pirma to dinyak kabere namion do baru namion luju-luju manang akkapan Batu tu. jadi naruh aku ujalo kami aku deng kami teh Gabe. jadi songoni ma permusin nami ala Gabi, dong Gabi. jong do kami di soneng tulang di bere namion bamba joni kami godang mula-mulai las pado matu godak soba. Buamang baru hasatani majalo kami. Raja Nabi, Raja Bulut, dinaro hamu Raja Nabi itu kami. Di kamu perbuebir. Raja Nabi, sonero komunai ma, asa firma poki bal-bal bacalongan. Di nakso beremudo paroban Nabi, nakso beremudo borumu. Bapir bato di dalam dulu banak panomo. Alami Raja Nabi itu kamu sudah dasar rombongan. Roma kami marsoba tu adu badi Raja. Asa hidup dan tutua sih. Dak sudah purus sesako ke Balia. Dak sudah udi markasi majutak. Tu sudah dasar orang ilulan data pepa beran dan susah dia. Aladi Raja belum Roma kami marsoba tu adu badi Raja uli jalan lasba. Rohan dirajai baca kok kami pergi lewat. Gabi emang baru Pada Nabi. Gabi emang Gabi. Baru lagu si Balungun. Gabi. Baba lagu si Balungun. Ay baru si Lura parwaitasan. Sesar dolok do baru surat. Baba lagu asalahin mo to. Siapa konrangi, asema
salutna si matua nabi doh sudah mana seorang laula dina roham marsoba tu adu bani rajai raja nabi otus sadia soba dume akabarkan lengomon berepuk kamuna hula-hula nami asa doh nami masih titi masih opak gula para una itu sadia jala odo bina boy disopakin lengmi berumi berepuk kamuna hula-hula nami tung tagang ngami tu makoroma gudang pinasuna Hemat. Sido di mami pasatay mabartiket tu. Jadi mulai ate madi hamu ang buru nami. Taluwi madi hamu bere nami. Dinang roh hamu manong bahami katulang mo. Mulai ate madi bere di bata. Di ulaut di bawah sadarion. Imana talason. Namadjalo pasu-pasu pardongan saripeon bere nami duk buru nami satongan di uriai. Mari hiti-hiti naposona. Jadi nuai pengatung lasir roh nami, ibek kamu silas ni roh tu kami, nang di hamu nafiak kabere nami, donon nami do songon hatan ina tua-tuai, asal lomak masih dijuang tu lomak sobinabuan, manak tu dia mu akaberek kuduk mengalak kadok keburuku, saya totong ma di sida potan akapar sauli. Batu tu. Asal open wae karo hamu mano pahami, roh mahami mana bere nami do buru nami. Parmusin nami wajo godang naho partusi. Kabe mah kabe. Na surau bujo. Dulu baru bido berebi. Lain dah. Setabi dia mak kabere nami, adong do hatanin da tua-tua na bandok. Sada silap papuli dua silap pagadong. Bolo tukulot satan na ibere nami pe satan na sudi mada botan uliate. Kami majalah oras. Kabe. Mamang. Kabe mah. Awang dohot tahu inang ngaliat nalolo Dekan bege hamu jala manat maihutihu Imata ropo niyo puta si toro pino pari Toga sinagai Dokter marita tahe Ihuta urat dohot napasogit ni sinagai Hao jangan dia putaro hati no parnai Sandino mangarenak sa hatu na sana walui Lihat portimio Sudero diingani Toga sinaga Margana bolo ditahe Matar barita berisato portimio Sisia amai tahe Ima oputa Honga sinagai Anak itu kasinagana Ungkar baritai Si Raja Bonor Mari anak nasiak kari Oras Jadi tersongoni ma di hamu bere nami. Do dia muak tamang buru nami lain nami. Asa do honom masongon hatan ina tua-tuai si titik masih golak pengarahuna. Bolo tuk songon ipe natupa boy terbaik kami. Parsi badak buru nami. Amat tadi batama namang gohi pasukan. Batu tu. Buamang buru ngasatani menjalo amete. Anak berjoget bodak kusalai. Nak kanik kamu mamerek tiki sonari mengalit tiki. Ojo lo alu si jo ojo lo alu si. Dia muna horgi hula nami salutna. Dinang rohamu mau lubi mabai si pas rohani anak nami doh parwen nami beremuna doh beremu aladi don nami mata tua bagok do dabar halto dulu dabar rubian horas pahami lubobi anak do parwen nami dapat jalo berlibatkan dapat tong dia musik kak mina mangalian opera jadi bahasa time bertikiat turajai gabe mamang barung parmusik nami Tinahu mual tio binatu panuhatan. Baik damang marihami si tio las padomu matu hasahatan. Hora! Hora! Hora!
songoniba acara nabui patu pahami siap para alai beta adong dupe namasa dihita di sutahon pasama tu damang. Jadi songoni mak, morate batu tu diluran di ulah nami selalu nah, dok pasatom meme tu enak kon nami, do paru main nami, sehingga mah di pasu-pasu di batama hita selalu nah, tugadana mah tutiura kaput dalam pacarian, tuamu kamang do tamu inang raja nami selalu nah, ope pertikianon, dunga dapat berarti kira dihita ulau permanganon, raja nami tulak si mamora, ala takas do di jolomuna nuaing ulau tahun. Soalnya mengatur hon ulo permanganan tuhamuro pasaton nami raja nami si mamora. Soalnya mah hata sek kami sek kasuton para anak. Gawe jalur semula tema tuang bro. Sok-sok nak kaning taring paru dulon dihita nawar-nawaran kita warot tubuh saudara maita. Hulu-hulu nami kerja kata tulang nak tulang di sabun nami hamu. Boru nami di habirak nami hamu. Asa pinasat nang songoni sulia kali nami rak maita mangadu pilot tau so. Do pardatan. Oke pertikan peserta tu berhobas nah. Jadi lo songoni mah dihita uduran di sima juta. Boru nami bere nami di lebung nami mahamu aka anong boru akalai. Lumumi mah dirajai hula-hula nami saluna di sabun nami mahamu aka tulang. Ala dapat kira dihita ulau permanganon. Dirajai tulang nami salu hula-hula nami di sabun nami mahamu raja nami. Tamar bagi. Deh basanan. Tuan Malaysia dua berdengan, Malaysia dua. Dah beres sebenarnya. So ni di hasatan, bukan muncul. Hasatan. Hudul bebe baca kita today. Oh, aleng ka singgah dok kare. So ni mari pangulan Urian nama sumasu boru nami di jabu ni boru ni asu tempat sida boru nami di pangulan Uria. Jadi lo songoni mah tulang aset terberdarat dok dengganan non aset termas tariparan turi-turi perja barat tah ay ngaboira hulana aro ay sure ari akan ay bok kamu sari turi-turi simanganon. Unang marpungu-pungu hamu bagi piringi di sade ba kosong depe. Tu so. Atur hama, ya. Jolo Sulang ya kan. Saya ada sulang. Berapa juta baju? Iya. Saya ada sulang. Tak tu mau tu kijang tu sesona ha. Leku. Boleh bisa. Oke. Oke. Punggu deh kamu cocok curi. Dangan dong. Oke bang. Agak anu piringi. Ini ada lapannya ada pena kosong. Piring. Baik kamu tuh lapuan. Kosong depannya kamatan nih. Jolo suku jo piringi sari bagi dada. Unang tori bagi dania tong. Tuh lapornya masih bantu kita. Piring yang dobe ini dua piring nih gudang nih. Tuh lapar inang, tuh lapar. Oh lo. Nanya kamu tanda orang dua piring na. Gak ada piringi. Jolo saya piring dibagi, asar dibagi dada. Oke. Sigop pita kena, sigop pita. Bagi medan, mula masih bagi piring. Si bagi piring mula mak, menurut saya. Termasih aduk kita kena, di barisan. Turun jalur 5. Oh lo. Wah,
Sigop pita tik sigop pita. Tunjungan deh betul merbagi kain yang merbagi. Gudang kanin kain nata barawa subereng gitu dia lau. Oh lo. Ada mu. Nalam. Itu Nalam. So. Bantuanmu di besi bikin Dani, masih banyak kita. Asal homato. Alu siap so jamu. So. Ari persulang ke. Si bagi kau, rojo untuk dua halak, asa dibajo tuha suhutonon. Si bagi kau, dua halak jaro tu dua halak, asa halak petaho. Si bagi kau Baharo wenota. Sigop pita kanang da, sigop Perpiak pita. nate. Tunang Dangarong berbagi. bimeja. Unang marpung Dangarong bagi bimeja. Dani. Non nampar ko taro. Unang magudak ko matong siya. Na songon na lias tu hula lan gebila songon di menota. Oke. Ba mamal tangkap mi tahun seda. Oido. Songon di betaho. Jadi songon di mah tulang. Asalas berurut alang amar bagi be berdal kuber ngidahan. Boha raja nami les dikicengi mezoma huadu pokami turu-turu perjebar tuam. Jolo songon dari bageser majoon asa jolo rohami mada potok kamu. Asa jolo rohami mada potok kamu. Abo sebagai dari ngaganu. Baru kamu di sidang asahat. Ila buat. Iya. Asa rohami mada potok kamu. Ay bantuamu juga kenang di mana ina dari sebagai dari. Saya terus. Jadi songon lima dungga dos beroha raja nami tulang cuma mora. Neng Roma hami mada potok kamu. Dungga rade bihamu raja nami. Apa si Dani? Jadi songon lima dihamu. Abang baruku dotak kalai. Toy masih bantu kita kenang. Bahasa songon ni. Isade bamu sebagai Dani bahasa marpungu-pungu. Jadi songon lima itu dalam maranggi. Borhap maida pasahat tu di perjabarat tu rajai. Ratok tok maida. Aisyah kamu deh, bapak saya susun sebagai dano. Itu ngadong, habis kamu dua. Tahado. Isalah buat ngadong. Putar. Di takama. Putar. Udah dibantu kena tengah bagi dano. Sama to. Iya. Ngabe gasong sok kita. Iya. Udur hita dison. Di takamay taruh kamu jadi bantu makin naton. Sama to. Ngabe. Ngara debita. Jadi songo di Indonesia hala na majalo hasatan sepanganok kita sa rak majalo meta. Tahu Pak. Jadi songo lima raja nami. Gabe yang Di bagas sadarion di doktakas nak kita udurhon. Ima burun rajai nagabe parumen nami. Anak nami nagabe helamu. Mangalap pasu-pasu perdonga sarip ni sebagas joroni tuhatta. Mertangyang mai tatok tutu. Anggiat ma gabe rumah tangga ringgan rumah tangga na berbahagia naulo gabe naulo horas nasida tuaka tiki na mangihuton. Hobar tuarat tabata kotai roro hamin waing raja nami pasaton ada nagoki tuhamu dison huwa kami do turu-turu di persabaran nalau si persaudiron ni hamu raja nami.
asa pa naima song neroknya atas itu dua asa cititi ma si hopa golang-golang pangarahuna tu ngotik sesuai dia si panganor dohot turu tu di parjabaran doh pasatami tu hamu raja nami asima rohani debata gorang ma di hamu pinasuna Ma tu mulai ate sidok boti pahami tu hamu raja nami jalak. Jadi sok-sok ini dorang dihita nama ramarang gina berongot tubuh terlumubi akatulang nami nang disude rombongan akali ada nami dok perdatan buaka tulang tuturiamu ami gabi ma lah tema katro. Jadi sok-sok ini do asa lah ta topok porta buk kamu deket tay. Dia deket tay uso. Abo ay dari ngasaru. Asong na ay don ay. Abang, awi kau. Dia pengantin ini. Toh yang masih udah kan yang masih bereng kita tuan nabi masih bantuan. Enak saya ulah nanti bagi. Masih urubah kita masih urubah. Oh. Bantuan makan nanti kabang bantuan. Asado surata so pasaton deket tau. Deket. Ayo. Nga. Saudi Jo Pak Erik dok ko jiwa tujuh dehanan ya. Ipa tau na biriki tahu boso. Tiringo. Ini ya. Ini coba bos. Tangkar ko dehan na. Bagaimana bagi? Dah usah dengar bidan. Ah. Nga. Ah, mulak sebagai dan bagi mereka. Jadi songoni do diho itu dot holai. Dison roro hami akka hulam simatuam lem dot sudi hami akka terjadi tutur nafasaton dekke simudurur tu hamuna na dua terorok satu asa ngotongan maudur pada anak satu budur ngotongan pormo di hamuna dohot idan nalas asalas maras tors ruhamuna mana ubot akka tu ari naneng ro na penersita ni rohamuna dekke sahat montong sahap mapasu-pasui pasaton na mata hite tang nami sudina hula-hula muna simamora asa dek na porgis matutu akas zaman tangam muna tung pesongonon itu lay dek na boy tarpatu hami hulu muna siamora nasmaro hariwara nasmaro tadi muna macalo citi tiba siapa golang-golang parahutna songoni pina tu pa segodang ma pinasuna songoni ma jarak kamu simatu munai tabayamu sebagai kuitongo-tongo nasi turhato pita kale ay gudang nak mardalan 15 alat. Nasa Markota. Dia Marosa, nasa Markota. Ah. Atau apa? Dia mah. Tuhal koka? Angkat tamu jeso. Bertemu deket teso. Tu si matuan ni baru mau nak kali. Tu kita jangan macam kau. Ayo guys, ramu je sahaja jo. Baik, tunggu. Sigap pita kabang, sigap pita. Ah. Ay silenggol dak kan ngiso, la silenggolan. Bisa mengaruh kau. Saya angkat. Nasa Markota le. Nasa Markota roti tu sor. Ini Markota. Bola Markota nang tujulat bagi nyak kosong di kabetan. Ah. Nasa Markota roti tu saharat. Nasa Markota. Oh, niat tu nomor dah dokar ni. Nomor tahunan ni tu. Kamu jo, ya saya dok pondasi dah sudah. Dok pas deh. Dok. Tu dia mah. Siapa nak kani mo? Apa lagi tuan ah? Ni. Okey, tersok komang bro. Jalo. Ito nga mo rin sa humatok na si Sapuri. Boy, si ngasat. Parsuwang. Nice.
Unang rapat tamu sanak kamu deh basanan. Abang. Ibu dia ada ngarang dobi ni. Tahu emak? Ija lobe mana markota Simajutak narong di hutan itu, amang bro. Dalhamon, simajutak. Iyo. Abang agak ibu di. Dan doa lah kau, amang. Ini amang. Boru juta narong di hutan, Amerika sia jalo. Saya bisa, sa. Paro kamu juga sa, ngasai kau bisa. Na tua-tua ni huta, nasian seatar. Boru juta do bereni 5 juta narong di sebar kason. Nian do namung bro. Dia do. No, asing deh. Nanti bisa, nanti bisa. Ano? Wala ka dulu mo to. Ada, isa ka lang na ba sa ato dek kinabi. Oh, lo. Abo ah! Abo ini batamnya. Sima tuani boru, 5 juta, boru 5 juta, kira 5 tuani boru 5 juta. Alap pa mo, ikaw yung bulorong na alap pa mo sa mato sa. Nung sa, Si batu di boru. barang na pisili, at wala ka. Si batu di boru. Jadi tersoni mah urasa. Hamu boru idon ke Panorobi. No Panorobi bola kada hura kasahatanna. Siap-siap pembayar tam yang mana. Nasoris deke domba kasahatanna. Atau kamu marah jadi. Tadi umak. Terus marata. Tadi lagi. Jadi songonido di hamuna amang borunami do sudah mahamu keluarga besar 5 juta. Bisa di kami do dek mok dek sehat dek horas. Asa manuk pak matong mata dewata marhita tang nami sa mamu gabe saat horas. Tirma kafacare muna mururma akamangurun akapen permuna tujulan nereon. Songon hatan situ borunami siti bisa go pa golang-golang parauna. Moro songon pekar buna terpatu paham akang boruna itu. Tuhan dia tahu nanggung kipas pasuna. Berin tuh sana, nggak boy. Jarang mak. Berin tuh, nggak boy sa. Oke lah. Salam sehat ya. Jadi mulai ronggok Tulang ka situ, sa tulang bel, nami. kasih tulang. Kami bertiga itu tulang. Ndot dapat tulang nami tulang. Alang asa pertiket tu hita si jalo betulang nasi anek naul buat. Asa reading mahita ro. Madapat to bereta. Masa time mama tuh. Dia deketa. Buat deketa. Nasa barkota. Betul-betul nasa barkota Beta, yang mana? baru hati tak. Baru basta, nasa barkota dok salak ngai sonina. Nasa barkota salak ngai, bukan betul. Nasa barkota. Ada ya. Nah, upas time mau tuh pangulan ni uria, betam yang mana? Datiup. Jadi songoni ma di botokku doho di laikku. Lai di sorro dohami tulang muna nasian ayat namulubas. Ima pabuana roho dohami marlas ni roha. Di siala nong majalo pasu-pasu perbagasok kamu nakaning siap bagas joro ni tuhatta. Di siala ni di bok kami di sod. Dek kena mok dek kesi mudurudur. Asa anggiat tu mok nah mangatom mudurur hamu tudoluk mudurur hamu tutoruan. Balias mavere yang gorina martois jalarang na sulau hulit tami akatulangmu. Alai mol pesongonon na butar batu pahami. Ima dek kena mok lau panganomuna tu mok nama hamu jalau tipas na mangaton. Asa rohonon nam masuk hatan tua-tua. Asa siki masih gopa golang-golang pangarahukna. Tu songon ipe dek kena mok na butar batu pahami lau panganomu. Tu gurang ngamari hamu pinasuna silau botu pahami. Jalang majalang. Nggak. Danggo be, tulangnya para anak do be. Ubasa batu hamu tulang nami si jalur di barak. Jadi raja di bori. Do tabu boru darong berjuta darong son. Do deke Panorobi biasa. Bagi hamu untuk kapari babuna.
Do tu kabar kasih baju tak darong di hutau. Ramu baru darong di hutau. Molo baru lo buka bisa taruh Jawa. Kolak korong naik hami mana sa taruh Jawa. Buat tamu piring sana, bakjo bagi tu ka. Oh, dodok ko rin. No, buat. Baik mati dulu. Jadi tiup kotoran mata. Jadi mau lihat tema di Tuhata, mau lihat tema nang dihita. Terluwe bima dihamu berenami, do boru nami. Dilas ni rohanami, dibawa kami di sondek ke si mudurur. Dek ke si tio anggiat tio pasaria pesamota dihamu tujulun nyariona teh. Las mabadamu mengatur dek ke si mudururon. Anggia memangudurun anakon manguduru boru diamu tubuh dia nyarion. Donon nami masongan hatani na tua-tua si titik masih kepagolang-golang pengarahuna. Bolo tuk songono pedek ke si mudurur na buat terpatu-patulang. Amat tadi batama namang goki pasu-pasuna. Horas ma, jalan. Melihat mah luluan na benar sangapan tapasona mo sa top kemertanya kita. Rodo hami ale Tuhan manduk melihat itu depan mu dapat dia ale Tuhan. Di salah pakdalo kami pangiring-iringamu pengurutianmu di hami terlalu mau bedulion dikion ale Tuhan. Iman majalo pasu-pasu perbukason anak dok burni huriami ale Tuhan. Aliat dorong suruti hami dari Tuhan. Ulun nami tok katikin mangyuk dobe. Radidus panganon sino merduro nami. Na pinatupan ni hamoramu marhiti hiti hasuton nami. Jumol matuhan pasu-pasu honot Tuhan. Asa makarogogo las ni roha di kanu pawatang nami. Marhiti asir orang roham bangkam semanon. Haleluya. Amin. Mari panganon mahita pinasa Tuhan suto. Wadi ita nakan hasuton bulun. Dak pola ugora be torbaba tu birigai. Tu sure kita suhuta teh. Dak pola be gora tu abarayo tu dia. Tori mau rasa udah pola saya korapi. Tak pola korai be kita sud. Do len. Jadi terbagi malam domba pika pangara Tuhan muda sima Tuhan nami sinaga manak tulang sejarah tutup baraku domba pika pangara tutulang bagi nami Raja Manurung lada dulu domba pika pangaran tu tulang nami Raja Sitorus. Dia bu sinaga rojo dulu. Lepas tu baru batu sih. Angkor sinaga dia. Rojo mau dulu tu. Jomba pik. Oh no, aneh. Pika pangaran. Naguni biar joguni. Jomba pika pangaran Tuhan muna. Bona tulang nami tapu mulun. Tahu tak masih Boda dari nami tapulur dua dari sini. Domba pika pangaran tubata dan bicara si otak karo kutu lagi dakin. Ada ler. Bicara bicara si otak. Domba pika pangaran tula hula da barabaraki. Para usip. Hula-hula da barabaraki para usip.
Oh ido, aina kamu. Amatara aja ida tasori pada. Akan si panganon lauk tapar saulihon. Asa si titi masih opak orang parauna. O tin sadia si panganon na tubadi duluta. Tangyang ngami to bata bertua di bata. Tumbak koromba kurak pedasuna. Sehat maita na mamangaton. Margungu maita. Hula-hula na barabaraki. Lebat tu sinaga. Hula-hula na barabaraki Tanjung. Tanjung. Ada rosi bobate. Hula-hula Naposo. Hutagalung, leto si Batuam, lepa tu keberat tahun. Ada Hutagalung itu. Hula-hula Naposo Hutagalung. Hula-hula anak kami. Hula-hula Naposo Hutajulu. Hutajulu, roro Hutajulu. Jadi songoni do Tuhan munak kamang bulu. Hula-hula Naposo Hutajulu. Taringot dekke na buhay Ula-ula Naposo Hutajulu. Dari Utomba tubako pencalo. Terpatok pahami las marwali bar. Hutajulu, lepa tu si Torusi. Songon hata di situ tu baru nami. Makna tu baru. Masih pakulang-kulang perut nah. Songoni be na tu pak. Di Batama na manggogi pas pasuna. Ula-ula Naposo. Toko na ala si Batura to tulang. Sinaga. Sinaga. Lepa tu tulang sinagai. Pada aku bener mulu besahat na tu bupati. Hula-hula Naposo Sinaga. Hula-hula Naposo Sinurat. Badang hula Baldaun berkatapu na sila'y sabungan. Hula-hula Naposo Sinurat. Manak sila'y sabungan. Darong ison. Domba piga panganan tudongan tubuh nami markasi Majuntak nadong di hutau. Ale. No. Oido. Domba piga panganan tuda tua di hutan domba kami sian. Taro Jawa. Neto tadi uta. Domba piga panganan tu boru nami. Boru bardau. Nadi utama becar piga panganan boru bardau. Turbamba tolu. Ay tu barang aku udah tolu. Turbamba. Oban lima. Turbamba lima. Dasar biasa tanda. Boru bardau, boru sitopuk, boru tabulu. Dok bere mai. Ngako besar be. Ngako kabe. Jadi domba piga panganan tu hahadoli nami siahan narok di hutau. Hahadoli siahan. Lihat tu siahan. Agidoli utakaul. Domba piga panganan tu agidoli utakaul. Domba tubur kini sabur berda bur stop bur berda. Domba piga panganan tu boru siahan. Begojo ateten itu ketulang tei. Boru siahan. Kai. Tahu so boru siahan. No. Apa dewi? Do boru takaul. Semangat tapi. Aka ateten ipan ya. Dia boru takaul. Domba piga panganan tu boru dami boru siahan. Maka calo pak. Alai garan nai asabui kurang dami garan nai. Kai calo. Domba boru takaul lebar. Siap boru takaul ba. Domba na calo boru siahan. Oh boru siahan. Domba calo alai garan nai asabui kurang dami. Piringi. Domba piga panganan tu na tua-tua na dapat tami na di hutau. Na tua-tua di huta suatu gabi dia betami non. Jalan itulah. Olo. Domba piga panganan tuhuria nama masu anak nabi do parban nabi. Dot
parhalado na pagodog di pagodog. Sudah ba padong ba sudah na tuloy na bati. Ora seksi na. Ngakaw padong sudah alat tepat na ba diyan. Asa pakai dami. Tepat na may nang jo asa mo pakai dami piringi. Allah. Domba piga panganan tu pemerintah setempat na dapat tamis on akakabo mo pangulu. Lejo pemerintah setempat na di hutan. Ada kadang piring kosongnya mang. Asabu. Domba piga panganan tu pemerintah setempat na dapat tamis di hutan. Pemerintah setempat na dapat tamis na di hutan. Pemerintah setempat dari hutan. Domba pemerintah setempat dari buat kami sian Tanah Jawa. Bapak tuh di hutan. Domba piga panganan huria dah GKP dah lawan di hutan. Huria GKP sian Tanah Jawa. Huria GKP, Huria di hasil hutan, siat Tanah Jawa. Dirbe dah hurang. Dirbe dah nawa sokorang. Oh, baba tu. Oh, baca. Domba piga pangaran tu bariban nami. Nama kalak Borsinaga, aka Borsinaga jalan hamon. Dah udah Tanah Jawa dong kurahami, paribad nami, ngomong kasahat. Batu lah karo kuso paribad nami berhutang, karo kuso berum. Oh, bamba piga pangalan tu bariban namin na mangalap berhutang. Bariban namin na mangalap berhutang. Ay, dia. Domba piga pangalan wanita cantik 2 pitu akapenari nakit. Oh paruwa sama ina na poso dan di hutan. Paruwa sama ina na poso. Domba piga pangaran tuhamu paruwa sedami. Domba piga pangaran tu para musik. Lihat tu para musik. Parbusi do boruda. Domba piga pangaran tu penari. Tu penari. Penari do piga pangaran tu ho. Jaron. Daw ngai bursia hadi. Paribaburu togi. Ai partapadon. Buara aja demi taruh piga pangaran. Bolo tu kadong ku peda hurang. Rade nu pe habi pasato tiro habu na habi raja dami. Lu nggak kau lihat prioritas tempat dos, satu prioritas tempat akikan. Uria beru nggak saat. Domba piga pangaran tu driver, pilot, tu supir rabi. Supir rabi. Jadi ulang gua sifat B, apa Dewi? Dia be. Apa Dewi? Aka dia be. Apa Dewi Farajo? Ah ya bang. Aku ulang gua sifat ke sata bature benai. Jadi songoni do taringot hasatanon asasatu hasatan nate.
Dengan beda siguror tapi Hidup setu itulah. Jadi amat aja ida tasori pada bola ma tarik tu biga panganan lubu pamarai gitu kan. Dunga urago korok kami beta ado ku beda hurang. Sebola osang tu pamarai. Oh ado ku be. Boru Borussia Bolonan di Sibajutak. Borussia Bolonan di Sibajutak sirai pareda gedang. Borussia Bolonan di Sibajutak sirai pareda gedang. Nomor nginyi mah. Kau masa ada kibere. Tuduhan. Baru apa sih? Daro sirai di son. Ay Borussia Bolonan lor. Soba-soba matu tulang nami. Si Obing, siya na di hutaon. Asik siya ni asa tama wala. Ay buana ki subir. Ano ba? Supir, do piga pangaran to supir. Paring ka Jonyo. Paring ka Ka supir rami. Paring ka Jo. Farta. Betul ji. Asa di fature. Do ulu di deke mulak tolak ah. Ina mah urasa Paring ka kuma langsung saya itu foto itu kan paring ka meneo. Bagi batu kasodia kada tinggali. Bagi batu kada tinggali. Ai. Mama mutusan. Ah udah nang be. Bola Jawa Sangi. Buka Jawa Sangi. Ay horo bede sako musi wedok ah ya dia do nang. Buka mau sangi. Dia dosang. Sebulan nakin tu pamarai. Sebulan mak kani tutulang ta perempuan. Odolan nai ima jabar si madok de. Bukai. Sana coba baju rara. Upa suhu ma dia suton. Baju merah. Asa warlak jo. Dok ko jo oh. Olo. Ulun di dek mulak. Buka mau sesian. Baju tetalam neno. Soi sada baru buat ma ahanai muse pohui. Ada orang sudi buat pohui netok tong barok dihita. Ade dari orang jutak. Bima sada soi. Buat ma puhu nih. Buat joaka leh talam tesona sa tabadalan percabar tau. Dita merangki peparan dia pucalanga do peparan dia pucanggum. Dison osang. Jadi dihita na maranggi asa takas taboto ojani osangi sa bola. Ai do na nakida ba. Jadi Arong do binahurang na. Jangan nak capari do tu piga paran ni. Jadi mang ito pendapat tao do sa kita sa lugna. Domba pamuna bolo terlambat. Domba deket tu pangulan di huria na mamasuk-masuk. Pasigabiri hita siyan borta audang tepat di son. Jadi manak tu dia ujani osang. Domba deket Dihita na maranggi. tu pangulan di huria. Jadi na mamasuk-masuk anak nabi do parben nabi. Do tak kasih seksi dah. Bolo terlambat Jadi mo dati ma di tasaluna. Pwede mapang. Mula mas solo di motor piangi imana menot tuhon pasama nah. Ay motor sih pakai pasabar kata ko semi. Nah. Dok lapuk kita to kate. Nah. Jadi Osang mon sabura di pamarai. Pas matunda sida. Ronald, Ronald niyan. Mama Ronald. Osang mon ditulang nami siar pahorbuan. Jalan tulang. Baru jadi uang las tinggal bendan oma angkat juga angkat.
Amma ulu ni dekke mula Tuhan muna mang bornami 5 juta. Ada nomor pada bulion. Nama saya sodang nomor pada bulion. Atau asa ta tutup parmangan otta. Tapasonang sa satok kinamangina. Stok kinamangda. Tapuji Tuhata si bukit di nomor 112 ayat 2. Nung adilehon ho Tuhan sepanganon nami. Adilehon ho Tuhan sepanganon nami. Tawhasa nga pun di ho manuaing huben hami. Tawhasa nga pun di ho manuaing huben hami. Pamatangi rodi guguna sude tadanalas rohanami. Pamatangi rodi guguna sude tadanalas rohanami. Hatani di batan nagabi turpuk manang ujahan di ulaut tasadarion. Wenat hamido siana tersurat sada Korintus 10 ayat 20 sada songonomma tidok disi ope namangan manang na minum hamu manang dia pe diulah hamu baik hamu ma saluhut nai pasangapot debata songonido sahatna martua mana pegi hatan debata jala nao piopsa amen. Nunga taruli hami dinamanga do dinaminum ale Tuhan na pinatupan ni hasuton nami parana do parboru marhiti asini roham pasu-pasu maale Tuhan si panganon sinumenaw parsulyok kami gabi gugunay baru kesehatan di pamatang nami ganup marsada-sada jalau hutlaw manguduti aring ulo nami lamang ulaw nami tarlumobila memuji pasangapoko di bagas tikyo Tuhan di botohodo parpungan nami ulau nami sadarion ima ale Tuhan nama jalo pasu-pasu pardonga saripi umma anak dok boru ni huriam satonga ni huriami marhite na posom ala ni pasu-pasu mana sida gabi keluarga yang berbahagia keluarga yang sakinah yang takut akan Tuhan kebanggaan kepada orang tua pasangapoko Tuhan marhite ido parpungan nami di bagas tikyon asa bayi na sida situbuan ni anak situbuan ni boru tua ka tahun-tahun na manghiut asa marhitay lamar tabatab balas ni rohanami parpungan nami di bagas tikyon posdo rohanami ale Tuhan na marudu do pesiulon nami ima taringot di budaya nami hami batak Tuhan hobar diadak nami na sumaralo tulong ni roham asi roham di hami aju ampuni hami molo gudang dope terdapat haurangan nami marado poko Tuhan nang di budaya nami asa unang pangabati di akara kami pasu-pasum pasu daging doto dinami sisa dosa nami sama hami jolma Tuhan tarlumbobi marado poko Tuhan asa layak hami hasahatan ni pasu-pasum molopi adong perjulu mulak lau madapoton udung-udung nami ganuk marsada-sada homa totong nama dongani mangiring-iring daging to dinay dalan sahatu tempat tujuan nang hasuhu to parana do parboru tarlumbobi kahula-hula pe nang namar donga tuboru na tinggal lope Tuhan lau manguduti ulau nami di bagas tikyon saya dongan na sida marga si majuta do marga si mamora leo dami na sumurung las ni rohan na siyoki asa mardala do si kau Tuhan tau hasang apa badi ho martua nang hami moliate madi ho Tuhan jalo mahami na martangiang ilejahuba de batama nami mga sahong gori Tuhan Yesus Kristus ay martangiang jala madok moliate amin asini rohani Tuhan Yesus Kristus dot holong irohan de bata ama doho para sauran ito di purbadiama na madungani jala mamasu-masu hida saluhut na ditikyon sugut ng rudisa liling-liling na amen horas madista saluhut na pinasaha ma tu protokol
Ima jo tuh hasil tuh dori. Jadi jujulum majo asa rohami akan nama jalo tupak asa ta dopengan terromajo tuson. Jadi songorima atik pe nomor kor ulot citobol dijoloni Raja Simamora ulot tonno aeng moro dihitak kena marhabaranggi Simba jutak sahak rodi boru sahak rodi bere tonggo padu payota anon padu pakio na pertonan non buha wala hata jo dihita jadi peradatan do akale-ale di ale-ale ni pugrasro asa anak do parumen nami itu poti manon mulung saya tak kezabar zabarna iso mejong-mejong jadi lesongan ima iya dihamu apalah hasu to bolon Mau liatin Bapak. dihamu apalah hasu to bolon jong-jong mahmud tong dison asa rohani majalak kamu iya pe tong dia pe tupanan waeng marang apa tonggo padu pagi jong-jong mahmud tong dison jadi songo di mari hita dumo hita mereka simpan di tarung di hutan boru bere Angko jabar asa porot tidak lau majalang pucang gongat tuhuta pujalanga songo di marak satu boru sian na marngingi do. Jadi ada dosro atakan ahai marizalo nakkaring dia tadoki magbagi olo ima kasahatan ngabe ngare di hita jadi songon ima padoa ceno pedulin namar ngingi kan Oma namar ngingi di si jalo tuduan Dihita naro siatar Jawa markasi maju tak do buru asoma ita maratapak bajo persanggulat tuh baru iya angkat mah do teng nami angkat batu talamina kan talabe jadi hambur na bekau jo talamina ba jadi sok di maraza nabi tulang Simamora gawe anggur berpesta maju hamudusi gawe kami dah asal pato pahami do persanggulat tuh nami paru pagi tu tuh baru nami hasu huton jadi sok di mapak parbusik nami gawe di neng borhak mahami sianom bakti neng borhak mahami sok pasatot pagurupan nami tuh hasu huton di son Aku dan kau sama-sama saling percaya. Kurang-kurang lihat kamu kurang-kurang. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikku seorang. Karena di dalam jantungku menjadi hanya untukmu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Karena di dalam jantungku yang ada hanya cintamu. Jangan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Sama-sama saling percaya. jadi mau hati mah yak kada borunami abang borunai nami lain nami saluhna dok pasaton paru pagion tu hami hasuton mereka simba jutak dia mah lam tuciura kapacana mula akang boro suari nyambang yuton bagiron nami ulang terulang kamu jolo tapai mah urus ta siak kuluhurat ta marga Simamora ope mono tuk pera kope naik pasaton paru pagion mana nga pasaton acara Tuhan mi haju to marga simba jutak pertikianon upasa tami ma di tamu ina arok gor kadina pagiduan setong-tongan di huria setong-tongan di huria pertikian dia buse mulai tema dihamuna bona haju to marga simba jutak alang di pasatamu pertikiat tuhami nasihat tonga-tongan huriai jadi operihita Ruas ni huria GBI Philadelphia Parhorboan Suang songoni kaum bapak kaum ibu doho remaja Alangaro gora-gora ni bona hasuhuton asaridik kita di son
asa sisada pasahatok kita. Mana lu, Manang sahali pasahaton. Tinggal pug juga. Buat jaga leju tu. Setapak ke. Baju sombre dia. Baju dua naik dua pe. Pemasatan di purba opung sejumpa. Kaum ibu, dia kaum ibu. Nah ni nang nah. Kaum remaja. Oh. Lebih cepat lebih baik. Ini namanya logika. Bapak masuk. Opung. Oh loh. Ayo masuk. Nih gurang dia. Oma upa opung di opung nak dua halak opung kau. Hugo Rahami Sahalinari WBI Philadelphia Perhorboan tabasi go pakai na kamu dohot opung delis adong go pini ise asing do sabarin no benokku opung do ondang opung i nanti mau sinyal turun doi ngabe ngasih kok beson hei dia jauh dia mau koras bagai baik apa kak dia do sering pesutin ada sih asa bero seperti sedana do seperti nama Robinson Persima Mora dia macam Sony nana bang Jepermo dong sepadan sama Jason ngabe ngasih kok be adia hala inang gembala satta binang pa tapasigup aha dia alarodo si jalo turun do penyan molo aman hal pong kamu teh ngabe no majabar hasatan nabal gadiho sa medan do nga asik kok besok sudah opung isi teh opung isi mahesa ngasih kok be WBI mau le ya jadi asa tapado sorohatta ima jumolo do hitaman dokka tamanang pasaha ede puji-pujian ede ma burta jadi songoni ma di hamuna adia hona baru isok ko macalo haroro nami unak sesi hodul ayala ni ko komure benaro hami dia pung buah itu teh tapi nah sabar bawa inang ngagepe aman roto kan tuh kamu ngasih mana usah lakon bedang sir jadi songoni ma nga olah saja lo hupati jolo jo hatakku molo pe songoni mari hamuna naboru nami suhu parboru doh di hamuna boru nami suhu paranak di sorro dohami ima sian ruas ni huria GBI Philadelphia Perhorboan ima nama masu anak ni huria doh boru ni huria nak kaningan di sialani sesuai dengan hokok kedoh jauh-jauh muna huhar hok kami di son ada orang suhu pasahat kami songo sikat nulos nami doh sikat nikaru nami tu hamuna patu julum nami ma madok mulai teh tomat tadi wata merhite ede puji-pujian ope la semaru hamuna ope di hamuna WBI hu pasahat kami ma tu hamuna dia ada sida torso ma sudah merok periban gawe dok ma periban nami ini bon itulang nami siat siat lo di situ television naik odo tuh bertinggal awak mulai hati mabang nema asatan dia nami Siboro dod tadi mana Siboro lo sabar telah kukuar kayak mau ikut tuh si Boro nih dia musok ke besar Boro tiga lah kamu oke
nak kita harus gomol. Kasat teh, mau kasat. Kasat lagi. Oma Doa tubuh nami, abang nami purba asian parwan. Si, waktu dia musuh. Lebok muna. Oma hasatat ditulang rawat nami tasoy do siregar dewan ditulang nami siap parwan. Do pariwan nami. Ma, sian halakon nak kita dipek teh. Bisa. Oh, omai. Bagi dua teh lebih deh don. Dia. Oma sa tadi tulang naruat nami ni hulul nami sian. Utama si hoping son. Los oma di pariwan nami. Ni wonna. Puji talabit kesana talam talam. Asa beterang. Oh, oke telang. Santai telang. Oke. Erong gua kepada tu dia ka. Tuhi tanah ki hula-hula mah sikop hula-hula orang-orang ki sudah. Masa jabarmu dua. Masuk tu molong ka songoni sasa mat pada tadi do. Oh ya pasah. Pas coba dia. Bye. Ini masih nak kimana lu pucuk ke pakai teh bah. Oh mah masa di sini. Ho nama. Mangkok kom todi. Oke, horak ko nama tu. Bye, dia so. Oh lo, dia so. Nema sa tadi baru nami. Baru ni oputurudan. Harus saya diperjualan teh. Ini teh. Kamu disari. Panarutin tadi. Tahan gini tulang. Oh, baju tahan gini tulang. Tahan gini tulang ini baju. Pernah kerja. Oh tu dia doh. Oh itu tambah mak. Oma saya tadi anggini tulang nami. Las murah mak tulang. Tes ya. Gabe jalah horas. No nah. Oke. Tong do. Ngasa. Nakin hita na marang-marang gisi mereka sunong kasabe. Isi may. Pupuco ki ngoy jalo sabarna, parwen na. Daw? Nung ngoy jalo sabarna. Ni addo parwen de puri. Alay bica kuy tongo. Boro ni doan sabar nami, boro nami na borna. Ide puco ki pas de. Ido na mana borna. Dan borna alas ramda. Jadi nama mau itu urut teh. Ini apa urut aja? Boru ini masuk itu nak urut tanik kro. Senod bonana nak kingko saat kita lagu. Ini bonana baru mau bawa masuk itu kijang tu pejalan kemarin itu surat ta. Baik masuk tu. Hasata mau dibornami borni pejalan. Sudah mah langsung sorry. Manang hukur air ucul mana? Korak ucul mana? Ini batu. Oh. Ini masuk na korak jadi dasar sudah. Mula kata na ulit nama sekaligus. Di hamu ya nak kon nami mau lebih pudi hamu. Lasa mana baju ni orang semua bagianmu. Sahalen no do musia madewi di si. Di pujalang sahalen nano. Hala konon non. Nga atur mabagak. Baru baju musia tabayo. Hurang don. Torok bod. Nung awe. Abu yo. Asa temo di boru. Opus sanggum. Molakin boru bere. Adi amu. Opus sanggum vala saturi maraona te. Lihat dehoro kabirem. Ayo dapat tembusi. Alat saturi, alat sioko, asia sudi masih dapat ton.
bere do Borunami ima atur hamu songoni tong nakkan sinaga bere do Borunami mabe ada puri si cango Hai bagi hai alelene ngai bagi alelene masa belene atong perdatan nama molohi tanak kibor mesikop boruni opus sangum doh bere molo on boy doh majalon alai bau mata lagi on ido molo perdatan dang bera on nakaning borunami boru pesangum oh lo sa matu hoy sa tu subaho udah betul ido nah bagi umma subaho de betul dohot porta soit deh dang dope porta bisa kan dang dope now dang dope Holo ema ho dia do masa parmu pino perpusanggung. Unang murko. Dia so. Maju se. Omma di Borunami. Oppu. Tuan Musa nenggolan. Tuan Musa nenggolan Borunami no rasa tak tuamu. Di diamu. Umma saat di Borunami pino perpudundang perseruan air panas sidor sudeo panas perseruan kapung pedundang do air panas dia badua senana ke pedundang nana jalan nana apa yo sabar hama manguruneo lihat taruh tu pergi menai tu pino perni tu Musa dohot tu pino perni pud peduk dah baru senai tu Borunami pino perni opus sarma si polisi dorau si polisi dia ambori opus sarma puar pengorang di si polisi apa ya? Besar mah, dia orang baru aja parmu. Paturu jadi di sofi. Pemasata di Borunami, isi dong, dah selama. Di mana nona? Bawa nona? Baru macam se. Masa nak porta pisangnya? Porta pisang? Dang debe? Kurang kok ya. Baju dua naik. Masa di Borunami, kuta soit san huta pisang. Las marauna kamro. Jadi hupasat tami itu hamu anak konami kaum remaja. Maju hamu tu dulu. Allah, mari dimal. Anop yang go pasal tay. Oma saat di Boroni pusar me. Ama Dewi do cah si kita soit dah. Oh lo ngro. Dia nona tebanana. Bu teban piringnya daw. Oh lo. Mana pal terbulu kampro. Dia siar tori saja. Anong murko. Tuh. Asa tu soit nak kani porta soit bisa masa sudah baru sa mamu se tu
Budomit, asa Budomit enak kini. Dan demi, dan masatan di Bornami pinapari Budomit di sewa calon. Nah, oh maju. Jadi songon ima asa tahun songon sikat nulus naneng sepasatota nope sekaligus lau pasatok kita serpa pasaton hatama perjulmasian hamu ke WBI. Shalom. Puji nama Tuhan. Di bagasan Aryan nalapokon Masailas rohatta lumobi keluarga ni Simamora di bagasa Tikion. Marhite ima berenami bawa dohok boru nama jalo pasu-pasu per bagaso di bagasa Sadarion. Sudai eda dohok bawa keluarga ni Simamora dan gogo malomu basani Tuhan dari hamu. Alai marningot majo hamu saotik dinani huton ni amata si matuaku imana tua-tuamu. Alai sonari mungkin dang digotamu. Ang bau hingok do eda. Perjuangan ni amata imop ni si hokma na parjolo tu bedel ima gereja sigarap pea sigarap mas saya hati do dihilala amata di bekamu apalagi nakian alai nang hati dihilala do tonggo even now jumolo ditakut Tuhan tu gereja betelol sia keluarga ta ala terdiri amata aru mabenawi na tu si hala jadi even now jumolo ditakut jope di keluarga ni si Mamora sonari marningot tamu di naung ni dalanan ni amang di kamu berekon tarpasu-pasu di gereja pea sigarap masailas rohaku dingdio edakui ba moliate ma Tuhan arong go hapele beni simatuaki na parjolo mar minggu di gereja sigarap ponin na rohaku alayang go hamudang digotamu ya alayang go ingok do Jason ni mari hamu berekuna dua dohok keluarga si majutak sudet masailas dorohana ami kamanginang di bagasa Tikion siala diudang muna tuhami imas yang gereja sigarap marolo-polo pototong partodion nami lumobi na poson ni Tuhan lapasahato pasu-pasu na Tuhamu sayang giap matuturi berekuna dua say keluarga na bahagia mahamu keluarga na terdidik keluarga na mangoloy Tuhan na olo tuduk na dua-dua dos rohamu baik tu keluarga ni bawa do keluarga ni boru asarapot tamu pasu-pasu hatok mahamu tutu tahun ni song non itor mangabing-abing mahamu say anak buah bajumu asarong las ni rohani na dua-duamu
Jason nido di berenami do keluarga si Mamora. Adong go di son buat kami. Songon emenapir anggiat tu hipas na hamu mangat tonon. Dang do kono kutupir na todimu. Molo songo piryamyo kanong ajugal biham manghitot Tuhani. Alay pangido aku. Saya girgir mahamu mangoleh hatani Tuhan. Saya las marohamu. Song dia pion no hubak kamion matak pasu-pasu may dihamu. Jala arong go tonon buat kami. Ulos toro rabu. Molon ulos opere. Dang nalaw ulos ni todimunon. Ulos ni badam mudo. Alayang go ulos ni partod diomu. Tuhat tayo manamang ulos hamu. Baik di tano parserahani. Lasma rohamu, las rohan todimu diulosi tuhatta. Songo dia pion ulos nang pasahat tamion. Songo tadama taro dihamu. Songo ningatar do dihamu. Pabawa di gereja hamu, betel hamu terpasu-pasu. Adong ingotomnu, adok kujalo hami. Saya ada ulos, saya ada dadda holong dihami. Ima sido honomu. Jaitu song ni pejo beredo keluarga ni Mamora. Naboy hupasahat tami UEBI. Baik pe anope di dok korama, anope di dok kaum ibu. Ima juna boy pasah tami, marsangak matuhat tapi jota na hok di salilengna. Haleluya. Jadi dang anope sekali lau majalum. Dihamui anak kon nami asa panutu panongan nama abuha anong sipas hatom muna hata sekababa. Jadi mulai ate matong di pertikyanon, perjul sali madok mulai ate Tuhan, saling dengan di basana, buri pete marpung. Jadi buat abang ngami dok kakak nami nga gak bisa ada be songon hatani amang padi tanak kaning na patorako songon dia do si dalaneta songon dia menjalani hidup di bagasan Tuhan. Jadi semakin lebih dewasa lagi songon edena di pasak nami lau pamuji pasang apa debata nama dokon semua dari semua Tuhan tetapkan, dari semuanya Tuhan tetapkan. Mungkin molo bahasa ni ala akan aposo gudangnya dua kamantan rasa pu di belakang. Jadi alai om mana terbaik na yatur ni Tuhan. Songon edi pujian nami segala sesuatu semua baik sonang do. Selamat berbahagia kami di turut merlas ni roh atau akasen aposo ba butima muliate. Jadi hita ama asado rohata pasahat hatanulyo. Aduh. Jadi perjolo sidohonokku muliate itu hatta terlalu bimanang dihamu naborokku doh amang borokku perjola dorong so pasahat dope tibotok do tulekku muliate mari Tuhan ima disiala nang sikok nak nang majalo pas perbagason lain niba doh iboton niba sebagas joran tu hatta jalalaos tu huria GBI Philadelphia parhorboa dibuat kamu terpasu-pasu nyon lekon molo songon amadok gudang jolo amadok nama nopang gena molo amadok dang nama nopak ko alana iboto kon huboto do di Badung tikirapita sada huria do hita ima huria betel gereja ni si om ate dang jalangah ya hubuan ni merjamita di huriata GBI Philadelphia ima amata padita si om. Jadi anggia ma di like ko do ibotokku mulai mari Tuhan ala totong nang penung mula bapa doh oma tuhu tamanang dari dia penaborkon marhuria alai moloho tetak do ditulut toko ikut di betel doho terpasu-pasu mulai mati di Tuhan saya matari batama nama masu-masu hamuna atai lai doho di hamu itu song-song ini menak kaningan di puji-pujian Nabi Nuan nami di nalo mamuji jala pasang apa guarnya mata debata sayang dia ma i nagabe sulu-sulumuna di naholom tukok mumayatong di naladit jadi itu doh di saur matua matutua sau pada halima asa balitang mapagabe tu mudal sungguhlah hidupku tadi coba kuralakan namanya dimuliakan suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan.
jawabnya iya, iya. Moratimba upasa tami di tengah-tengah di huriata betel piral delpia nadi pia sigarap agiat malam tu bajuna huriat taya bang dot tamu wakka inang jadi sok songo lima moro tu garong gope nanaing pasaton ni dipuji-pujian Tuhan hacu tu mereka si bajuta di son ope hulak kami ma tiki tu hamu kenang. Nah, pasatam. Disok kita dong aku punganina nang soni mahuriata Katolik nasian Sibaragas nani udang ni hasu huto parboru. Isok kita pungungi Tyson. Perjolo sehali mandok moliato de hita tu Tuhan alani dingkan basana boy dope hita marpungu Amo tulang nami di inganan na dingganon jadi namboru amang boru rodo hami sian punguan ina Katolik na parsidoho do hami alalas rohanami dina marhamulia non eda dohot amangon jadi tu eda dohot amang say itor dililiti ador mu mahoy dada say itor maranak marboru jala nyon aka hahamon kan ikon beno mumon songon si matuam bangol lumamuseng si matuam ala ina magantina kan jadi tuala na boru do amang boru adong do dibawa kami di son oh neng pasahat ede puji mahami jo ala dohot kami marlas ni roha ima tutu eda ala dohot dohame eda marlas ni roha di pesta ni Maikon jadi disok buat kami ede puji-pujian molo ala ni tabona do eda kai boto home huriat taun ala dalan ditangi yang do pasaton nami anggiat ma di jalo tuhatta sudien non tangi yang liak raja, tangi yang disudia ke hula-hula mueda sahat soni nang hami. Jadi hubek kami meda ede puji-pujian nasihat Tuhatta. Tungso tardodo.
jadi di sini dah buat kami do si torok rabu dohot kadonami. Jadi tung songot dia penoni dah las marohani maiko mamakion. Jala tujulan darion saya mertada matong di hamuna. Mono ami to boru sihat doa hula-hula kudo hamu. Jadi saya ngiap manoni to atau pamudilitiat dormuna burju hamu marhaha te. Ala binege nunga bela marujung omak taruh bapa. Jadi molo maiko ko burju matong marakangaki. Mar keluarga mereda. Sude daina ulang gabi nata-natahi taruh bah. Tal-tal tangarong si matuan mangajarin dan no. Jadi ko burju rosone do koni padita senakingani. Ikon di peok do sude hata dainang dah. Jadi songono pindah buat kamion las marohan itu di muna. Jadi songoni mau tutu asama mer kita itik gitu tuh. Jadi sonarpe las meruhan kami amang permusik kami baik kamu mau jadi kami kasihnya seperti sungai. Gabi nang gabi. Iya, kamu memang kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku, mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam. Kasihnya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus. Aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus. Aku mau mengikut Yesus. Aku mau mengikut Yesus selamanya. Malati mah di punguan nina naro sian huriata Katolik si baragas songoni mah pasaton nami sayang gikma laptu bisutna laptu majuna hurat tai akainang alani bol tukar ngobe na naik pasaton si pasaton na tuhami radeo hami haju to si majutak ngobe majalo haroro muna akamang akka inang. Jadi menurutku dangarong be asa tatorcon ulota tapasaton Titun maraku pon. Lo jero lo do. Enggak buah hira-hira. Gabi di hamuna natoro pakai nami do taman nami. Namargora le ale sulse saluhut na hamu dengan nami. Tuppe de pete kina tau tu hamuna sudah dengan nami. Bau lima ruang majalo Margor hasa ta babutima. Adi do bataloan. Buah razanami. Amat tauran. Jadi diamu na todong nami. Wah, terang. Dia saatan ang pinasap muna do Tuhani nunga sa tinganan na alay ala tatonggo diwak kamu ima hahangin nami maritiw buru nami hijalo titim marakup lo asa patulog kamu na sida asa upasatami asahatan. Jadi songo nima manang upesut si jalo titim marakup tulang nami sinaga omar nami upesut sian ang gidolim markas si mamora alas maram bahaya ini sinaga
di titimara di upisut nasi sana asuhutok kita. Jadi mulutuk pesongoni gabi maborton. Songoni mahata siya kami marga si Mamura. Jadi nggak buka. Umma saat di sini perhubas nami. Roh mamang jalan musuh. Pukul ini udah ngesak nakikan. Perhubas sama roh perhubasina. Roh mutusor. Alap pemuja bermuno. Semua alap. Taruh semalana taruh ho. Perhubas sama roh tina. Las merhamuna. Halas kamu mak. Masih ngota cita, arok kena sahat, jabari sini sahat dulu. Oh, jabar baju itu wah anak bagurang kami, anak bagurang ku jabar kan? Iya baju, gak jabar anak bagurang. Belga baju anak bagurang, jabar huna maun anak bagurang. Iya, senam masih ya. Ini naharo. Dia ini yang udah pulas terboroi. Dia. Saat dia nak magorang. Nasib pemenang nah. Saya dulu hiwa awet itu. Salah aku bagi ho. Kasih nanti sama bapak Nobe juga. Paham? Kalau ibe di buah na mertinggal dapoton terade dope sona di yang udah si pulas ro oh amang bro naga stok kikepe tuah hau gua sebutin kikem. Naga. Ojo sotik na sani sono baga kotik. Bojo no sotik na sani. Bojo dia so dia. Aku emang baru tinggal tahu sudi. Dia talam main dengan orang be, talami. Ibu talam. Umma jabar arisan ibu ni katulah seperempuan itu kan? Las marah katulah. Nggak buah, Raja Nami, tulang. Dandok sikop ditopot. Gawe zal horas mulai tema akamang bro. Jadi, wah. Mahira si besudah ikut tuh berenjuk. Bahala. Dita selalu nana maranggi. Songonido tulang nami, songonido boru nami. Lumobiak ka dong at seperdatan nami. Taringot ni tuasatan. Akamang molo adong dope. Nasu satu tempat na radai dope kami do pasing otomuna. Mau latih? Nggak buha. Raja Nabi, tulak si Mamora. Nggak boleh be, bukot tapak kadata. Nggak boleh bukot tapak kadata. Nggak boleh ka bang buru. Tabunay mak. Jadi songoni mak, ala bukot ta nama pakatayon. Dihita hasil tot si bajutak. Asa jolo berdos ni roh aja kita berdos ni tahi. Amang gudaku. Nasian siater. Jadi
bolos ya kami nasihat tanah Jawa. Ngadu suruh nami alahamuru dengan mangatusi dengan tubuh darong si maju tak nadi hutahun. Hamuru dengan mangatusi para daton di Barakason pasatay ma Tuhan Mubutima. Jadi mau latih mah, nunggu di pasato, amang udah tuau dongat tubum nadi 2 ton. Sok songoni mah dihita nar hamarangi, andang adong di luar Cibaragason, dohot di Parrobowan, asamardus ni rawa hita, majalohata, raja di dongat tubuta, nasihat taro Jawa. Boha, aka raja di dongat tubuku nasihat di son, nggak di hutan. Sisir hata maita. Sisir hata maita teribu. Abang baru nami. Jadi songoni mah. Tulang nami. Dunga berdus kiro abi hami akan amar hamaranggi. Dongan nami. Sahudulam maita. Akamang do tamuinang. Ala. Baru nami bere nami. Dihabirang nami mamu asarok kamu. Suron nami pada botol razai hula-hula si mamora. Lumuwi ma tong dirajai. Tulang nami. Hula-hula nami saluhuda. Semula hula-hula na poso satu hula-hula nama tua. Di samun nami mahu raja nami. Asarok kamu maniro-niroi hami, mengajar-ajari hami. Songoni mah, buah-buah dihita hacuton marga si majutak. Songoni do nang Dohot dihita. na tua-tua ni huta, na hubuk kami. Nasian taruh Jawa. Raja ni huta, di labung nami hamu, asarok maniro-niroi hami. Kita akan namar dogas sahuta. Disok kamu, raja di dogas sahuta. Madise, raja di porta hita. Jadi pangidok kami nian, molo hita, namar dogat tu, namar desa. Sabari sambeta hula-hula nami katulang na tulang di siyawon nami mahamu sarok kamu menuturi hami boro nami tong masa ya birang nami hamu sarok kamu surun nami ya sadu suratan no di nalaman isi pinasa matu kamu atau Ngapa tulang? Nunggu betulang. Tulang nami si mamora. Nunggu biasa nami. Oh, ngunga. Ngakade ami. Jadi songoni mah ala bulayot tanama pakkatayon. Asa mertagitanyak kita. Asa mertagitanyak kita dia mataraja do inta tasurvada. Saluhuna lumawi ma dirajai. Tulang nami si mamora. Jadi raja nami tulang ada sahuta rohita ara diliwat Pagaranon, kecamatan Pagaranon. Asik nih baru. Jadi tuita paparnya perjalanan atau pucangkum. Ala diang di paparan dia putar silito nga manungain. Bona ni ulaw non. Asa do surata majalo. Haroron ito dokta. Dinalaw pa sa atin na sida tuita pingga panukunan. Salut na hita paparan ni o putalanga. Jadi bersama atau jadi songoni berhita nedua punai pujalanga do pusangkum do sebarohatta mama tui sepe hasata nara macara bedesina jadi karade bihami akamang buru tak kena buru. Mau lihat ya? Mau lihat ya raja nami. Jadi songonima dihita ala sahuta duhita di kecamatan Pagaron. Somal lo dihita sejumulo ma siat daulut di Sepanganon, atau kami daulut di Sepanganon nami. Oh, lah rajai. Kada lo, kamu akan raja pengadat. Jadi dukoni borhak ma raja di Pamburon nami pas satu pinggir panukuna tersongoni ma ulalate. Oh. Iya.
Jadi songo ni ma horas dalagabi mari hita di dongan itu hatta ma hita saha rori tikion. Raja nami akatulang no natulang di bagas sadarion nunga taudur honak kini anak kota ima burun dirajai nagabi paromen nami hupatu pahabi dorak keringan idalas dohot juhud namar saudara dohot turu-turu di perjabaran pada dia semua agora wartoi raja nami mau untuk pinamar holit tami saya ma na holit tami tuari na manghiton asal orang nami masuk kata di studio tua asal bagot nomor harto batong na regata dioben horas mahamu tubok nak mamu raja nami na mangaton sok songoni mahami pamurom muna marga si majutak na mangalean gabi majalah horas amang burul jadi dihuasi na pinasapmo nung las rohani badan las rohani todi butong goy bado mangan mahat dulu malopan takas do huidahami nagugumangula mo na malomacari nung upartua kami ngoni marhite na pinasahap mo na tuhami lor rami jadi ope aka amang buru so ngonima didek si tiyo na upasatami dek si mudur-duri do dek sahat dalan nami martami ang dito amat taliwata molo tuk songoripe si panganon na susadei asa songo si panganon na lasi asa las marwani badanmu las marwani todimu tutiona si jalom muna si anamat ka na martua di bata dohot depang dohot di tikina manguduro na anak manguduro borong ni borong nami do tela nami lor rami asa nung saat upangiro kami ngoni tiyoy tuhat tama Panginoon nami sa masolo sa mga tuwatean nung upasatami ito nalasido dekisitiyoy sa luhut namu sa toras mamu sa gabian mati tu raja nami hami pe horon nami do malati roh nami dinok pinasa muna idalas do deke namok mok di sini lu dona di sini dina di sini tabona di sini dohot tonggina orang ni siwio do suat-suat tulang nunggu parusido kami be deke na pinasa mi dohot idalas na pinasaha ni rajai alani hami petong tagit koron nami do asang giat tuari na mangiton ubal keseni pasahaton muna tuhami pamurom muna asa bagot namar hal to batutuna dia gata di robean horas mahami pamurom muna na mangaton soak songoni mahamu rajai si mamora na mangalean sidok buti mami raja nami jadi mau lihat ma aka amang boruna lagu lu tulang nung masih daw tak kita taringot ni di si panganon lor nami alay totong ma dusrata molonin narwa nami kami naman kunate dang buti do raja nami borha matok kami pasahaton pinggan penkunanon lolo dia mang boru nami pasahat mang borku tu raja di simamora udah tak so Jalama akamang buru. Syukur razai matong. Asal Rodi shopping kan na hot. Iya. Do per ribu. Do napuran na tinyaram. Do jut na mga saudara. Do ringgit. Si Tio na tinopan ni pamarita. Lor nami. Harwan na uli. Arwan na denggan si Dion dipinggol si Paraja Peniro
Batak tekas mapabuak kabang buru. Boleh te Raja Nami. Takas batu tujuh purba takas sama ujuak kola. Takas Raja Imanukun. Takas mahami pamuromuna marboa-boa. Di bagas cenerion. Nok takas na kita ururhon. Ia na kota ima boruni Rajai gabi paromen nami. Anak nami gabi helani Rajai. Mangal pasu-pasu pardogas saripiau ni. Siap bagas joroni tuhatta. Laos di bagas cenerion Raja Nami. Gararon nami ma ada nagoki tuhamu Rajai hula-hula nami marga si Mamora. Asa takas batangnya ko Rajai. Asang giat tu ia nak kota. Hima di parumai doh di anak nami. Takas bagaimana naolo keluarga naolo gabe naolo horas jala ditupaki amat tanah mertua de bata. Tuakka tuak kini mangihuton dibahas pasu di hagabeo di situ buni anak do di situ buni boru. Aku na tiur dot akka pacarian. Ima hatana, ima nidokna, Raja Nami. Gabi majalah horas. Horas majalah gabi. Dinaung pinasa muna. Pinggan na hoti. Tuhami hula-hulamu. Ngatuk takas. Usuku kami takas di pabuamu. Oh, lo tulang. Na majalo pasu-pasu ma. HP Borunami dot anak muna siya kuria di tuhata mariti na posona las nirohan na bulog mga api natahalatson di bagasan tikyon manguloy ma amatan na magtua di mata dot di pangiluat ka Oh, lo Raja Nami. Borunami dot tila nami turas naman na sila. Tugawena. Tuwak katikin na ng ro. Diyo'y tuwa do Panginoon nami. Tuwak katikin na. Si tuwon anak na sila. Do si tuwa boro. Asa. Tiyoma. Ay. Dot inubon nila sila. Lumak. Dot bulong niya papaga. Salong na sila. Maju. Jadi apa kang baru? Oh, lo Raja Nami. Marsiak po sa na hudul. Mardo nga sa na mardalan. Nung nga di pawaho. Natarpaso-paso boro namin do tela namin di ba kita tikyon. Siyak ko madodongan na tutakas mapabuwa akka abang boro. Jadi songoni Raja Nami. Nunga takas nakit kurokon. Syaku na roh tihut na. Las di bagas sedario gararan nami matuhamu. Tu Rajai ada nagoki hobar tu ada bataktai. Ima syaku na Raja Nami. Gabi bat itu jalan orang kabang berubah. Jadi di tanah maranggi ninna nasida namanggohi adat nagukiman na nasida di bagatatikyo. Zala dia katikin ang salpui. Nagtakat si tabarang raja do barbaro ni raja. Nagpado-pado baban ni rumah tu baban somo. Jadi siya kami hula-hulamu. Ala namang goki man naulot di bagatatikyo. Akka nasuguki. Ba pagok ba akabang baru. Nasusuki pasuk ma tuhami akka hula-hulam. Ay So ni ba doon namin? Dang na mga zaro Raja Nami. Erang julo hata honom mo upasay. Hata di pinggap panukunan ni hata hajot to. Oh, gagamit itu. Asal nung matu apa? Julo hata honom burot to. Bejay. Allah. Allah ka ba amang berubah? Ho mbadi buru nami parorasa panggabian. Torok maribur ma peperana situ bonda sidat tuak katikinan ng roh. Hemat itu. Tanggo madina sida akka persaulian. Tiarma anak tubuh, tiarma do tubuh. Tiarma saluhuna pasu-pasu siap peonon niya amatan na mertua di mata. Oh, Raja Nami.
songon nilo di atau pasamu semadonon nami. Bitang mana rumiris dua mudu na sumurop. Nunga di pasatamu ada nago kitu ami. Tubuhonon ni bohon nami ma anak do boh dak tu. Emma itu. Emma tu songon nilo ni atau pasamu sidonon nami. Artinya mai mulai nyari. Si pasada mulai di bulan. Bohon nami. Si tubuhon anak nama lo bertai mai. Do boh sini keparulan. Emma itu raja nami. Emma tu nunga sabe usalo hami ada naguki saat disolu saat matu batian. Nunga di pasata mo ada naguki. Gabe jala horas ma bohon nami. Emma itu. Jadi tortur raja ima. Iya. Baik kamu. Jamu mak. Jadi songoni mak. Nunggu di pasaton siula nak. Nunggu pasata mi nak kipinga di poin kunani. Di pasata bu meson siula nak. Raja nami. Si jalo hata pasu-pasu ruhami. Raja di 5 juta di son. Hamu ma pasaton hata pasu-pasui. Gabe jala horas tu akang berubah. Akan maranggi. Dang dohonommu bisa lai upasai. Dak pola. Dang dohonommu. Balik tembak bagabi, napola. Jadi mau lihat mak. Saat disolu, nunga saat di pasat tamu pinggan laut itu kami. Baru nami saat terus bang, saat gabi tuak katikinan yang roh. Emma itu raja nami. Jadi terlanjut temak musik. Gorahamu mak, hobar tu. Sinamot, si tobol naso harus sahat dope tuhamu raja nami. Gak bisa loros. Akabang bro. Jadi borak mak, ang burku mendapaton raja ni hula-hula tak? Iya. Jala jo. Sama kamu. Iya. Jadi songoni mak raja nami hopartu dus nirhota dinarohami dari noksal pui orom juta naima masuk sahat sinamot tuhamu nunggalas disibe panggurgurina raja nami cakep masuk. Nah bilang jatuh kejo alina pos rota nah apa dewi buat bilang jatuh kejo nah harga doboru asal betul 6 juta nah itu yang bro. Oh lu tulang oh. Nah, teh mulu lobi, nak pola mulu katanya kau bro. Darong dalam di lobi, bendahara rohabi, bendahara. Komputer deh kalau kau mencetak. Aku memiliki hepeng, nak pola salah kami. Jangan tak kasih bilang ke ngomong bro. Atong buk mahong ngay sada. Habang ngosa dan emak, ima, tio peluai. Ini dia. Ang bilang hoy nos. Jadi surat apa saton? Oh, tema. Pakai mulus moto ngasong nasang apa mu? Aka. Allah. Molo sudia pang nawapati. Hot doi Ido. duluan. Bama, atau turut kau mak. Turut mak. Ya. Bama raja nami. Allah. Si bajalo tu kama. Oh. Jalo abu. Jalo ki. Jalo abu. Aja bak tadi. Oh, jalo baju.
Ayu ujud suri na dopei panggorau ni jadi tonggo ganupan nami hamuan non Ngatong opar tu kata yota macengot to akan diparibanmu akan bang berubah. Baik baju tu pariban nomor sanai. Iya pariban. Pariban ni bokon. Las marok pariban. Masa tu dinak kiri betul ah? Asa tu pariban nai? Dunga, pariban dunga. Terus kau mamang bro tu parorot tu ekor. Parorot. Yo lo. Nabur di paromet teh. Iya parorot. Iyo, dos merot tu. Ai moloon amang boru parwao, molo pakate otta. Ujung surit ni bete yang Iya. Alanan non dialog video langsung. Siap dos ni rohata doi. Langsung dia kata Bolodung di bolodung di toa patan ujuk surit na habu sude. Asa tu parorot. Molo tulang dua pas tahu tulang dua tulang nami. Iya siap bin, itu tahu. Tulang dua. Parorot tahu jadi. Ini ada sih dah. Iya, tulang dua. Tulang dua dok, persibara kesot dok. Halas setulang. Torcumar jenami. Ay molo si molo honi non habu makatoni tiba tona baharo. Olo alai buha itortusi na bebenom muna. Tortusi molohon danggo perahulala. Si madokok gabi si madokok koras. Asai na perpudi dui. Oh, opung ate. Baik kamu maju tu opung, dua opung no. Iya, opung. Tong dua baik kamu sini. Balga baik kamu tu opung on nama opung. Lasmar opung. Opung ini dia nak kamu no. Ada sejak opung nak kani. Opung delis. Oh, asap itu tu opung ini. Tu anak magorang apa? Pasal tahu mak tu anak magorang. Ini apa magorang? Anak magorang. Dia, pataramu tu so. Berkabung bro, anak magorang. Dia. Gawe jaloras mulate. Ngabigay bang korate. Nganek say. Sa tapas satu tulang tenono. Baru tu pariba dua. Pasatamu pariba dua. Pariba dua saru pada sinaga pesi tasoi pe saru para jaloi. Daw, paribat dua nak kaning. Paribat dua, dia kalah sinaga. Nak kaning arong ko perho besok kuare. Abad Dewi, tong do paribat dua. Sen akahana. Olo, maksud tu alak sia. Paribat dua bor tong tuhamu jalamu ma. Ido. Baru tu dia yang tak saya ingat ikut jauh. Asal kau dapat sigot raja nabi mulut dapat amit sater. J itu nomor hamarang ke kami pas tahu maju soal larong do na alai perjual maju turun seperti nama teh. Turun seperti ta. Oh tang kita do. Oh pas tahu mak neo tang kami perlebihan. Taruh kau matso, neo, lengkap boy. Las dapat kau matu, hana biro kesepadan nami purba, neo. Baik kamu mau saya persanggo waktu hamin nomor hamarang ki si mamoran orang di sebelah keson. Asak be.
Pasataw mo sa itong persanggawan Tuhan nami purba narong di Sibaragason. Masahat, Ang Guru. Niat dong masahat benya. Ido. Ido pasataw mo si Tuhan nami manalu narong di tahun. Opu cok kido opu marune. Sapat jalo mamu na kamang. Tulang gue. Tulang gue. Perpudi be. Jadi. Cicara tim merak. Molo dihita. Tenang aja ho. Asal sukut jo dihita. Molo jabar monos cuma dokon nama hamu. Ala bedokon gaya bedokon horas doang burangi. Akan girangi. Molo dihita nakane. Jadi molosian oh baik kamu jawab saya apa persanggau purnami desa na di desa Sibaragason sada pak sada jalah mau nak itu akalai sude borosi mamora nadong di Sibaragason sada be amat talenta sordo borosi mamora na amat talenta. Oh, masabi. Oh, terus semua muse boro dong kasapadan nami. Iyo, dong bor nami tong boro dong kasapadan. Adia, simana lui. Iyo, nyan. Jala bo, jala bro. Jadi ala dong do pakateon datik itu amang beruta naro halakon berpudus saut. Panggoraoni ala na saya non suina pang no pakai tiba ngaspi kata ba alai rodo nasida Roma hamin mangalopi mano perubahamu jadi songoni manang tulang nami ala anak kaning ujung surit na pihak ketulang saya sonar pasat kami ikut hong jadi melihat Mang Boru alang asa pertikiar di pasatamu tu hami hula-hula muna margalu beturuan jadi songoni Mang Boru lu tulang alang asahat betaham pertikian nak kaning ujung suri ni si jalo betulang inung asahat 5 halakon namar tinodohon baik kamu mau pak naik pasat tamu opak naik nyon hahang gini tulang paling gak Mang Boru apalah asli bah dah nggak salah hadang napohola iyo melihat halat semate ngasah behang gini tulang sonari pasahat tamu ma tu peparan no perdemuan jadi songoni do dihita ala terbatas ro panggoraon molo pe nama rupo pui ujung surina anong rodo pamorot tada ngabe pasahat ma tu peparan no putatar putatar dangau majalu ya tong putatar nggak dia hala ya jalo iya oke. Ini ada Kang Sirahul, ya, baru ngabe, pasahak ma tu paparan ni opu jumeram, tu paparan opu jumeram, dia masuk, non di ta paparan opu jumeram, baru pasahak ma muse tu parama boru-boru, pasahap ma tu tulang nami hutasoit adia tulak hutasoiti nya jalo lelehi leananong jalo lelehi nyodo ne belakangon ya pasahap ma tu tulang tapu bolon ya jadi di hilala roha alayau boha para bororo kanungake pasaha ma pangupulan di sude boru bere ibe bere ni ayat 16 pasaha ma ya
baru pada puli pasahak mamuse jabarnya punga opung piganayo pungi nama ngolu opung si bangun nyodo pe tolu baik tolu jadi ngaherasi kok berate alai mula tunga dong nah hurang manggoraho nau paingot tamu arong be ngasih kok be gabe jala horas jadi sok ni mamang baru ngasih kok be hupa nonor hupa satam tamu. Jadi unang madauna ketinggal semua surat pas tamu jo sadana itu dokat tu namin akin siboro iya siboro adiamu ngamulak bo tema naulin ayo gawe jala horas jadi tuh langsung titip di pasar time jo mangi di patuduruk kami sen hamuna tulang nami siobing nadong di son songot dia maka tulang jadi kan marah-marah ngido sorata. Jadi mulai ate Maria mu pamuron nami molori hami ringkas do tolu Maria menorsian di namar hamarangi sara tu hula nami sara matu boro nami sara mei matu bere nami jadi ya sakurau sano dingka mabe kamanon berarti ono pangurau di iman no simpen bamba jo jabari hanami pangupola masui jalma ambak tuadu adus di jalma di hanami Diga be kamu orang pangurau dui takasban ngoro nak lima orang pali pangurau dui gabe jala horas pasaha matu pino pario siapudan bama 10 to nah takas pakam 10 pasama tuami namar hamaragi bama 15 astor ringkat no baba brana dia baba brana oh amat dia pasama mose tu udah nami lu bakol bu mana diga bekamu ini sudah pasatamu imatu ima bere nami do pariban nami do ima bere sekali amat pasaha matu boru nami sudah nari si mereka so boruku akka boru nami digam maban nyoma jabari boruku sudah roh mangarap ngabe ngasih pel bisa kami iya dan boruku ro Ang wabi, cuy si maksudmu. Oh, pasabah. Beri ba, ima. Tunggu lu baturun. Jalo margo tuku. 3 hari kamu. 15 jalo malaiku jalo. Jalo malai dapat tu. Jalo matulang. Ilo baga ngana masih jarang mesti seruan. Iya. Atau apa? Ina marah. Nah dia mu baru kuna, jabar muna. Ina marah jenami. Nang jabar gor. Nggak sekolah. Nungga bira rajanami. Kopartu dos nirhata panggorayo kulala ngahira-hira disi. Rajanami. Ini persalo udah masuk abang kan masa anak ini atena tua masa ayo masa wina tua jadi songon itu lang dihita tu
titi warkopina itu dia. Jadi anu mana pasutunan seksi doa ka sekalian manutu. Pasok ni mata bay. Oh, baik mak. Pasat tahu majo tu seksi pendidikan. Ban, kamu tu seksi pendidikan barang baru. Seksi pendidikan jalan mau ke guru nami guru. Seksi pendidikan. Iya. Pasat tahu majo se tu kepala desa. Itu tu kepala desa. Kepala desa. Do perangkat nak. Nga. Asahat. Huria. Pas tahu maju tu nama masuk boru do nama nak karing huria betel. Media, asa be. Pas tamu jo tu perkesehatan. Bindes. Jadi asa tu seksi pasat tamu jo tu perhua sama ama maju ama ido tebay torok bay nga pasat tamu mamu se tu perhua sina nga pasat malam mati bana sa pasat non pasat tamu se tu perlatanon. Iya, nah kak musik peralatan peralatan judi musik satu tenda. Judi mana margor peralatan. Las marham tapu bulun. Pas tamu jo tu adong donakin kor dibuan inang udon. Oh, korsian Katolik. Garis Katolik. Korinasya Katolik. Korinasya Katolik. Nado ang bun. Masa B. Masa betu korin anak kani tu ngawala hata nak kini ido lo jadi ala syarong dan menurut tahu tinggal ala yang pada hunut tu jalo tulang siti merakup itu satu iya tu si jaro titem merakup. Ina mahulala. Gabe razanami. Nung gabe akka. Jadi, Butido amang boru sebelum tu titim marakup. Nakaling pe pakatayota. Dang risude narodo penasida mangarison. Jadi malorunggon nongan sahat tu titim marakup dang toho hita jongjong. Kaniro jolo siko maju sudi. Atrabutido hulala. Lekku tinggal itu. Tarapot tom maju si jalo titim marakup siya kami. Jadi setabi amang boru setabi do manang nawahape hamu pe namang kardarat do. Jolo risto sude nabi noan ni hula-hulam berpa satu titim marakup. Uli dihamilin gak dihamu atarido lah. Jadi mulai ada ketulang pak tirai hamu hami. Mula tema diho Raja Bulun. Mulu ada di son. Mulu ruksa hatu timarakup. Torulos na porlui nama. Ninna rohakku akamang boru. Sada dua adat nang dihamu doh dihami. Mulu ruksa hatu tulang titimarakup. Torulos nama mardalan. Ninna rohakku. Unang mabiar ho mangajari kaya anak koto. Turut coba ba? Jadi boleh ate mak. Oke, lanjut ke Jadi kamu. songo di mak. Gorang go te laut dos di rohoro siban na saut. Molo. Razanami tulang. Molo tuk PGB itorona mah hami mano pahamu. Gabe sal horas. Dos di rohata mak. Jadi adong edok kontulangin ak kaneng nian hupasad domik tu nasida. Alay tinggal senai bajo arisan nebon ni nasida nina. Pasatamu jusi. Oh. Arisan, itorbay mo suri nama. Ito kotot taro sila. Ay to poton na mido pihamuan mo. Asabe, tulang. Jadi songoni ba, dungar ade bihamu, raza nami, asaro hami. Gabi salos, songoni manang dihita saluna. Jadi udura perboru, rak jongcong mahita narona mana sida.
lau manoba-noba. Dihamu Rasa sude. Genap sude. Uduran dirajai Raja Simamora. Sahak Rodi tulang nami saluhuna. Raja nami inak sori pada. Jongjong mahamu akar raja nami asarohami madapat kamu manoba-noba hamu. Songonima dihita pungan di sini uduran di sini juta. Uduran di sini juta. Asa nakani pakati. Asapora sejama dapat ton. Raja di ulah-ulah tak. Ngabe, ungara di bihamu raja nami. Itu. Dang di BGH menakan ngakenang goragoran protokol ni parboru. Asabu iroan nongan pamerota, molo di bangku tabi hita jong nang buina sida lewat. Tu sama hita tu dulu. Atas songol sida kenima tong. Kaningani, perjumpa tasina kaningani mon. Asa di garup sudah iris. Gabe. Gabe. Iya. Wah, ngora di hita asa. Jadi songoni pamerota. Ino. Abang perbusit nami. Gabe. Neng korlak mami manopa-nopa hula-hula nami on. Bek kamu mah. Godang no perti dari ribu ribai. Asa songong hujung.
kembali meta musik itu tempat tak sata terus saja musik orang udah pernah tinggal orang to emang bro jadi songoni pak Bohar aja nabi soro emang Argo bro Peoro alana Arbe persuhian orang udah pernah susah oh iya iya persuhian sedus derhot tadi sekali boros iya persuhian pas temu sekali boros persuhian 200 masahat baik kamu 200 sekali boros gak dia pas sahat si patar-patar deh kamang bro iya jalahamu persuhian orang nadi suamunai dia asu tuh dong langsung asu tuh doi asu doi pas tahu mak masa bang bro baru baik kamu mau sirabe manis anak beda duduk ketiki dua sada teh ya bro sirabe manis iya 21 iya dia hai dia berdewi iya pasa cuma dosramu oh lo dia berdewi pasa jona ulak nggak dua sada pakai tiki ya teh iya pasa matu nasi dah iya non sirabe manis dita bapak jadi baik kamu mah jabar si molohoni sirabe manis dita si molohon tak sadar betul jabar oh lo ibu tona daw jabar ibu tona tak sadar si molohon si madokon gula wasai so si madokon oh lo daw odo madokok gawe madokok koras pas tahu matu nasida ibu tona maun apalah kotan baga pek kamu udang bosongon itu sebedak kono neon sada dua lega pek kamu tas songoni gawe jala oras jadi nunggu Oliver Honda sih dah jadi pak iya tapi pak nah herasi kopi langsung main tuh di tempat kopi namanya jadi las gora bejutong apa cuma gora turun aja perhati teh oh banyak bro sok udah pulih ban turun aja perhati betul aja lah koma susah tuh ban dong ya iya tema masih aduh gabe sabar itu paku be nggak sabar las pas atau mah tu praja paratamu nai ngabe emang bro ina bara jadi mau nunggu si po besul kaning di pada dayo dohot di ngai topo hoti beta sudah teh jadi ulala borhat nama kita tu si jalur titi marak kok nama iya jadi songo lima dihita bukan di sebelah tak jauh Tuh, pagi ramang bro. Tepat sigop. Itu.
Songoni mak. Gawe harus mulai timah mang buruh. Ye. Dia mak. Jadi songoni doang bro, asa patah doh kamu hami tutulang nehela nami. Asa Jadi? hehe tato. Homak. Jadi songoni mak jongcong mahita. Jongcong mahita. Uduran di Simajutak asa terdapat ton. Jadi kita pe tulang parporu. Si jalan Jongkong mahita sa laita pasaton. Ala torok buita wasa. Haji pinggang. Oh. Awak tahu mak. Gabe, gara deh pengantin. Asa patah doh kau mahami tu haha per hudul nami. Nggak ada di beta. Jadi songoni mah, ngabe? Nggak ada di beta. Amak perbusit nami. Gabi emang gabi. Di lobor hak mami. Pada potur rajai tulang nami si jalu titi marakuk merga sinaga. Badang mbah. Godan naho partusi. Asa borot tami pada potur rajai tulang nami. Horas madi hamuna haha parhudul nami. Tidit Horas sangkar binai hururuan jolo sidukum memarga asabina tu pertuturan barga hama hamuna haha pardul. Bau lihat madi hamua para nami. Lanso di patorak kami ngai batu hami. Yang go hami amang marga sinaga mahami tulang ni helamu. Gabe Sido boti bagal mami. horas. Jadi mau lihat matu tu dia muna haha nami haha pardul berhition. Beremuna nagabe hela nami boru nami nagabe sisada boru ma hita haha parudul di are-are nong lewat nong dos rohani beremuna nadohot boru nami nama buka sadar rumah tangga nasida jela di pasahat nasida do sinamok nabalga nagodangi tu hami alai di salani tong dipakai hami mai tu nadenggan imara ulone beremunai nagabe helanami. Jadi ya dohonon nami ma haha pardul molo pitung songonon na boy tupa ima sinamot ni borutta na boy pasaton nami parjabaranot tu hamuna haha pardul las mororamuna tanya ko kamuma boruttai dohot beremunai nagabe rumah tangga nadenggan tujuluan nerion songonima hang pardul tu siapa pasatoko. Jadi mau lihat madi hamu para nami marga Simamora. Gabe. Ha. Dinang roh hamu madapotok kami hani pertubumu mangihuton berenami namangala buru ni rajai buru Simamora. Jenu ngope atung tekas di pasatamu tuhami tulang ni helamu marga sinaga si jalo titim marakup. Nang maik pe di hami buru munor raja nami para sidoli di hamudon marga Simamorang ko di hami buru sinaga don di hami gabi jadi mau lihat madi tuhatta mau lihat manang dihita di naung rak mangudur rok kita nak kaning tu bagas joro ni tuhattai di nama jalo pasu-pasu perdongat saripeon nasida siap bagas joro ni tuhani marhitete na posona pitta-pitta tamatok tomat tanamar tua di bata ang giat mangudur anak mangudur buru tujuluan nyarion
martabat-tabba makasilas ni roha dihita mula sa dario sa tuna ari na neng ro. Matutu. Jadi di son ala di jalohamu udah sinamo ni berutai dilihat kamu sebagai tuhami aparamuna marga sinaga kami petong amaleton nami doi tuhamuna para nami marga simamora tuk sosadia penang di pasatamu tuhami aparamu marga sinaga ngatungguk las ni roha di hami apara sidoli donon nami ma songon hatani na tua-tuai asabagot don namar harto dulu ki namar ruwian oras ma hami aparamu na majalo marlibaganda matong dihita sa luhut hamu na mga leon songon ima hatas yak kami apara sidoli jadi songon ima di hobere dari sadarion hok maho marsok ribe doh boru namion ate ito boru sinaga doh di ami ndak boru simamora alai bolo laho tu jamu ni baba baru pe boru simamora ho jadi bolo siak kami singot atip boha di tanah perserahan ini hamu ada ngaka perselisihan di antara hamuna dua suatu laho tu jauh simar kasih mamora ada baruda tu marga sinaga doro ido jadi songoni do nang di hobere mulai sedarion ojak baho nang marhasohotan jadi ulahumma hatu awuni so tu ngarong di berekku kana masa sonari jadi nafas doro nami di berekku sapala nang di pilito buru namion gabe parsodukmu hokok ma saleleng nileleng nga dilihat Tuhan dihitahi pason jadi doron nami ma saur-saur di nama tua asabitang manarumiris tua pun nasungarop anak pediri di baru kudok di anak berekku baru pe atong torok itu asa tangkoma arte gori balik tang pagabe ma natina botaboan hari ini hamuna dua gabe ma bolo totok kamu diberi kami hot marsi paulo matutu asa sahat solo sa matubotean masahat diulok kita peradaton marga sima jutak tu marga sima mora totong di bagasan dame sahab may tadi panggabian sahab manak tu parhorasan matutu so ni mahatas yak kami para sidoli sima mora gabe jal horas jadi amang pada nami ala neng marsi jalangan nama kami dot ha pardul nami baik kamu ma musik na bartesi gabi amang gabi Sabtabima amang raja belum Sabtabima inang suri barang Sabtabi di hamuna Otang atong asahuta Naro di pesta ujung Ni anak namyon Nung naudur behami Suhut perborwon Madapot to kamu Tulang di pangolyon Nalaho pasahato Titip maraku po Naro tu jolo muna Naliat nalo Bulung na martapu Tu bulung di simar lasuhan Di jalo matitim maraku Di dok mata pasu-pasu Dan kadina udula Bahe baca bulan direre Sehok doi boru di tula Boru sepedi ala bere Sehok doi boru di tula Boru sepedi ala bere Sabtabima amang raja bolon Sabtabima inang suri barang Sabtabi di hamu naliat narong Say horas si tabe Sahat ni solu Say sahat man Datu bote ada Lele hitam mangolu Say sahat man Tupang gabe ada Horas man tutu jadi sokoni mah tulang tator cuma
Gabi ma Tutulah penghabis mak. Tulah penghabis. Tulah penghabis sa kami. Tulah panggoki sa kamu. Tukori ulop-ulop. Ina mana udah lah. Molo masai perasaku tu calo tulang titi merakup atur tu tulang penghabis betong. Buah adus nirwata do. Itu tulang penghabis nama. Masih kumpi persebar sudah nak kaning. Jadi atur tua hai nama hita masuk tu. Itu dia, tu nama benulos. Nama benulos. Alai tamu jadi enggak tamu jo baru na. Jadi moro tulus nama hita. Jadi di radiham mejo bangku dison nanggo pala obat. Songoni di hita di hamuna sugut siapa kamu ulos perjuru ma ulos pasamot baru tulus pengantin dok mat darhela asa tong mengeradi hamu. Ulos pasamot isoma Simon do Mabina. Baru ulos hela disoma pengantin. Dua-duanya juga tahu Jadi, dia pasahat ulos pasamot tu si macani waruta ulos pengantin tu waruta las ihu dohot madar hela. Di sini namanya. Ala pasamot memang konstitusi dua dokan. Alayon babang tu si maita. Gawe jalan horas do awak kamu buru. Iban terdah dok kuning suatu gawe. Lupa ita. Ada orang ibu di sana, nggak saja. Dah bas pak tuan. Di segi pamarai menurut. Jadi dunga ben ada dua macam. Hey. Jadi dia punya hula-hula nami si matuan nami si mamora. Gawe yang bro. Dan dua macam berjulu pas atamu ulus pacamot do ulus hela. Gawe. Baru biadon hurahami tupa marai do sutiapang. Oh, nadengkan. Dan dua macam. Oh lo. Tong do boru seno do boru Tagalog. Toko sa taputon para wet na yun. Ilo. Bolo, patusi dito kamu do pataton dia lain. Boto bay. Centro Babiero silui de Paromeco. Udah pula Babiero lui. Arona mami bigunaro tutu tapahan. Oh jalan budak sakan. Kamu memang ngatur hodang. Di dia kai botonai. Sok kamu. Edana. Di kamu memang ngatur sondi teknis na. Makasih, kamu memang ngatur teknis. Ayo. Lunga, nggak mangradi. Ulus pacamo perjodoh para musik. Gabi emang gabi. Naik pasah ulus pacamo ma hula-hula nami Rajai Simamora. Badamang ma naubartusi.
Jadi songoni do di hamu leh do tamu itu. Di son roro hami babuan ulos pasamot. Ulos nagajang asa gajang berta gabi gajang berta horas di hamuna hahani helanamion. Gabi. Los ulos sitor rabu asa tung nama akapina permuna. Payu itu temuna tujuan narion merhite boru nami nagabe helamu enak boru nami nagabe parwemu anakmu nagabe helanami na boru abang boru mulo tungpe songonon na boy tarpasatami ulos pasamo tuhamuna sotung merpakurangi di dahamuna bereng hamuma tulus ni tanyang nami marpagedoak kami tutuhani pasaton nama tutuhamu pasu-pasu na godang merhite tagyang nami hula-hula muna lasma rohamuna asa di jalohami musikna amang pada nami gabi amang gabi neng pasat ulos pasamo tomahami baik kamu majo nah bartusi Ulos pasamoto ulos na uli si gajang rapuhon pasahatok kumatuhora sila sapot pasahatok kumatuho ito pinaribo Pangido at tutuhan marhite-hite ulos pasamoto ang giyak mahipasipas jala horas-horas jala pekeng saur batua hitaon anak minum ngagabe helaku borukinung ngagabe parumaimu Marsia juang kita riak kana hurang Pature kita riak kana hurang denggan Tapasidik na pasalisihan Taulahon maholong na siya Tuhan Tarahon maholong na marsiha holongan Rapak kudur hita tudolok tuturuan Ulosong matulang buat kamu si Peritabe anak minum ngagabe helaku borukinung ngagabe parumaimu Marsia juang kita riak kana hurang Pature hita riak kana hurang dekat Jadi baik dulu saat lo sela baru keluar dah. Ikut dulu sela do baru dulu. jadi itu son nama itu musik tu baru taruh helata nggak bangara dia muna lah bahasa ulo sela. halo Baik do bakon para musik nami naik masa ulo sela ma. Hula-hula nabi si Mamora tu anak nabi do parwen nabi. Baik ma lagu nahu partusi.
seson. Moloon baba udah do tunang udah ikon horo saran begina. Diho boru. Diho boru. Atajan gerak kaningan. Panas masuk muna. Sebagai juran tu hatai. Tak muhela. Siang giat ma tujuan nyarion. Atau pamudi litadul muna tujuan nyarion. Pas nama tujuan nyarion, sungun ni sungun kulos tol rabu, nawa kami, nawa Tuhan muna, munang nilai ulo sobirat kamu, songot torok ni ulo somma torok ni prepar muna tujuan nyarion, jadi hamu hela do tamu baru, mula muna dua, dang na arok patungot tungot kampo dua, lo mani roh muna na dua do, masih hawlongan, sayang dia mah di pasal Tuhani. Hasa daun niru hamu itu tujuan nyeron. Saya unak kamu udah berbeda-beda tujuan nyeron. Dah, mulai hati mah. Lak perbedaan aku kena lebih apa? Kamu musiknya lau pasar. Dapur judul. Elah mau. Borhat madaina tubuh alak lakoina sikoru borat madaina tubuh anak koina tubuh aporu horas madaina rokap muga behelakon rokap matuan di perjalanan nang duksahan roh di hutan unang pola marsako ai tibudo auro sirang peau siakon tondiki monggo mekel madaina sayunak tu batang isong martutuk kia ingot martangia asa horas samunalaw nang natinggal Martania asa horas samunalaw nang natinggal di hamu hela dohoto boru masailas do rohaka tu di bagai sasadarion tiurarion sehat sudia ka keluarga ta boy marpungu di pesta munaon hela dohoto boru da boru nakani ngai ko papa napa sato nulo si sektor gawe mahamuda hela da boru da molo awnya an ku berek ko hela napa sudoro aku hela unung roha munasa sikiri badung pehitani an hela ngasering pajupa tada hobor ko ma helakon yo mana salon helam mamain nah lo ay da burjo na tulang terus ngonalas doro aku nyama merek kamu hela iro huro ko malo inong iro piliamu boru bamole atema dina huro ko disi hela nyopor kon hela tugu di badung gon tung hurang pe mertutur do takatu hamuna
kabere baju hamu ma urang dope ma urang malu mana akan amar tuturi ale molo huberang kunyan helakko aro kami naung 10 hari nung rosa badung song napos dor hakku sela sor hakku mamereng helakko dinang Ay na burjo na tulap. Na burjo di kereta. sotung di baik ko borukon au mulai Oh, sarap. dak ya aku bedai hami om siap pudaku saru paru hamu rak siap pudan tung arong dunia cerita hokonian hela bihamanyan mengulu makun natulang ngaliling orang memanggil mama doh bapak biharo natulang bu maho panggil oma do baba diri do koko hela disebuta dak pala buhay hela ane tua bau anakku nama ho do nomor kuiro huroko tu berek tu helaku jadi pola disi ku bereng holongi roham Tuhan nomor na tua i do songoni ku bereng tu borkon puji Tuhan mak serilia Tuhan ma di hamu sarani roha di nama muka rumah tangga nai baru hamu hela saya dilihat ma di hamu totong situ buan anak situ buan ni boru saya pada Tuhan ma akapar marat babuti ma hela Mandar nidai nangi Mandar tanda matai Dengan doa siang Dengan di jaloh Songo mandar helai Jadi ay kada burjo na tulak kasi baju tak burjo ni aso do nomu asay bigi parang tao ni narwam ibo to dinak soy dokko imada baka kada burjo si baju tak ada kada burjo lebu jadi mangarade batu pamarai si sodang do borsinaga si utiapang da borunami dalabas mangarade mangari da boru dalabas si utiapang molo boru di somma isama pamarai si sodang horong iboru si utiapang da pirangon sadar daro jadi abang bro ada orang so sahat dobe yakka ulus nawartona nih di do rohana menian daripada dua hari hehe hela do borunami bakal ulus solongom bajona rohana dan nabu mangurus sangat mudah abang bro bar oramu ada ka tulus alpudosa kosongoni do atau motor pemerisamu lek kamu bangku di terus om bajona obat siapang na obat baru torirado bano sudi oh itu dua pamarai do sutiapang dia tipamu dua lek kamu ulos sejatuh saya oh pamarai iya ini waktu pamarai lek kamu jadi om sutiapang na boruna oh sutiapang na boruna tuh ya terus cat tidak cat si utiap pandakani porter aja rakyat be
Ido. Na Boruda shopping. Ido. Tong masih shopping. Gua dia. Dodo sutiapang. Iman yan. Awalo. Na basaton ido. Dang haropas debe. Kamu udah makurau Anak nih. Lesi Dewi. Yot, semanuk kali. Jadi langsung. Nungarade hamu? Sama ho bawa tua. Dapat temak sutiapangan. Ido. Na boronai. Nungawe? Songoro. Matutu. Jadi do semerota mau tumpe anak maka tahun. Makarade ma. Jadi songoni do di hamuna. Ayo Pak Marai. Makarade hama. Si Mangkoko Joshua. Dobor Jadi Sinurat. songoni ma bere. Si Molon, si Rizda. Nami di Wasa Kion. Tapulun. Siara nak jalo hami. Baru. Lima akada nago na tidak pinasa muna marhibi. Kecongdi penuang. Na pusata mi urus pamarayon. Hasim orang itu hatta. Makrisanero maju sana tumorok. Aka pasarero di hamuna do aka panggabean. Asa bitana rubis me apur sumorop di atas purbatua. Ana Maria Muris bortorop kamu masa bertua. Matu. Makarade ba si Mangkoko si Joshua, Dobor Sinurat. Diberi bamba. Jadi si Molon di Parang Botoda, si Rizda Isoma. Si Rizda. Stapu Bulun. Baru si Elprida. Si Rosima. Terus sekali masuk mabinan lasa. Waduh. Jadi, Om Raja Nami, ibu Tony helamon baun, nyon. Si Malok honon, ibu Tona maun. Dua. Isi dua yang baru. Jadi sana. Bang Radia si Manik. Wah. Anak itu kamu lagi dua dia Asida. Biasa dah. Paman. Oh itu. Oh so. Pastor kau mah. Jelas song Bang Radia si Manik isodam. Dia guna saluna. Baru. Akaberenam do baru mulai Tuhan ni. Tu song ni penuang. Urus na pasata miot tu hanguna. Oma suri gajang. Gajang mari hamuna bari kita gawe. Gajang bari ta horas. Pas-pasunya mata di bata. Aso na maro ni situa-tua. Sama solu, sama tuatea. Tohoma di rodang bulan. Lelang mahamu mangolu. Sa gabi. Tong mahamu diramo di Tuhan. Oke. Terima tutu. Sekalian. Pas kau mah. Selfrida Rono, sorpi masada. Lanjut. Selfrida sorpi masada. Tolak kamu lu sih. Lanjut. Baru Soma Simanik. Siagian. Tonton kamu son. Simanik. Simanik. Siagian. Ini Siagian. Jadi di hamuna boru nami. Sorpi dua. Odur mahamu. Ise mahera si jalo ulus lupe odur mahamu. Asa sahari rohami. Hula-hula si mamora siano. Jadi nunga. Tu Soma si David. Bere, Sutahayan. Si Henry.
Tapu Bolon. Simato di boru namin sa Tapu Bolon. Simato di boru namin shopping. Tiga. Jalo ba dua na kinsalan ng ro. Oh, Serpina dua. Kaya dia, Simato di Bori. Tapu Bolon ng ro. Ng ro ba na? Shopping. Jadi itu isi asahatan ni dua, na Sorpio. Ma terusuk kamu ma. Mangwakili si matuan ni baru terus mamarudur ma. Aka raja ni Mang Boru asa boy ter sekaligus sami rotuson. Mamer kita ditiki. Baru Bapak shopping dia shopping. Sada, dua, tolu, ido. Olo. Rohamu pasahat tenulos, tolu. Opat. Nah, rohamu sani, pasahatamu. Nah. Tolu ron. Opat. Sada, dua, tolu, opat. Baik kamu mak. Jadi songoni mah dihamuna saluhutna aka panguron nami. Asa songoni dokonina tua-tua mah asa sasa sin sulu sahat matuotian. Di pasah tami uloson sahat mamu horas takas jalgabean. Torcon. Biganay. Dan jutu kamu mah. Bapak Udana. Bapak Udana. Bapak Uda. Ila Pak. Horani nama Amang Baru. Pasah. Songo dia penoa engon. Suri-suri kacang na pasata bion bersama Tuhani. Kacang ma barita gabi, kacang ma barita horas. Tui pas nama ho bere. Tepek salma tua basa sauni asa sa solo ma sama tu batean. Upasata mi nang ulo so tuhamuna. Sa horas ma sa gabian. Matutu. Jadi sarana Bapak Udana Surapotan. Domba. Tu Bapak Udana dan tujuh loh. Halo. Bapak udah nasaranay. Iba baik kamu. Bapak udah ada don. Pasat. Now, no. Ito sipil. Apa kata no? Saru kadinya ni. Habis bang ilu mau ke itu tua bang helakon asa tujuh bete. Jadi songon itu dihamu Amang Boru, nap Boru. Dison huak kami do ulos nah hafal ulos na gajang hafal pasu-pasu gajang barita gawe gajang barita horas ulos sitor rabu sitor pino permamuna top tujuan daron baritiun ulota dua seror asal horok kuma tuhamuna Amang Boru nami marihiti tangyang nami pas maru hamuna nung jadi boru nami nagai parmo hukma ajar-ajari hamuna da nabor anggodah saat uloson sa sulu sama tuaten saat fasa tabir sol sa pamu horser kabiat matutu Itu si camat na basaranay kan. Camat rojo tu so si camat. Asat tabi Amang Boru mangiduau pala bere nami tangani. Rojo bere siakangan si camat. Rojo camat. Camat pensiun. Baik dia ho.
Anggia makira sinadau baco sana cenek. Ngadio camat. Aisyah kangen do dalaidang do bero siroka di tordina. Ngapi siu secama to. Cama pesiu rojo. Anggia makira sinadau baco sana cenek. Siroka di tordi. Ayo leku. Oh camat. Igorau juga di lau, di lau. Telepon, Dia hole. telepon. Enggak tuh di lau. Haha nilai namion. Mangidu hami asa ro tu son. Ro tu camat tu son. Sabar jawamu inang. Agia makira siya dadao maju siya na jenek. Ngatu siya. Olo. Tuk sabar. Tungang giat mau gabi mata pasu-pasu. Dia hadul ini. Beremu tulang. Ngarobe. Ay dia ho camat. Oh camat. Ay dia doho. Camat pesiu. Pahatok leku mah, pahatok leku. Nggak di mana? Enggak tuh dia gorok tunggu apa jo? Arobe tulang. Sabar mahita sabar. Mereka tuh camat. Tujuh lo baca mati. Camat. Memang duk pesiu di mana? Tujuh lo apa? Agiat makiran siya dadao, maju sila janok, siroka ni tordina. Jadi, saudara panganang ha. Roleku di boto tulangmu. Hudu siaha dihamuna sudi ko parang di dahahak. Alay horan so marhok ribe dope. Di bangido tulangmu anggia ro. Tibu siroka ni tordini bereki. Di dia berekku. Si satu inang, hidup nak harapan, buat Jadi songoni mah bere. Disok kami tulangmu, dohon na tulangmu, ro, tuho, ima, mabawan ulos pakirap. Sayang gia ma, martamiang ko tutuhata, asa, anggim, asa asirohan itu hatta, asa ditongkos tu hatta manina sida, situ buni anak, situ buni boru. Jadi pangiduan nami diho bere, asa anggia ma marhite ulaunon, asa makirap masin nadeu, maju manasa naujumonok, sirok kak mitod diho, asa sa marlas roha hamu saluhukna bere nami namar hamarangi. Jadi tungi pasah tamian nong uloson. Saya sahak mapangiduan nami tutu hatta. Asa roma rokakmu. Saha sa ni solu. Sahak matu wattean. Sahatan nong uloson di pasah tami tu bereku. Sahat ma bereku. Horas takasma mangapu hagabion. Se roma burui. Amin. Itu roma sira kami terdida. Ayo musiki. Lah kau pengen mau.
lagi barbidiki betong amat nomor 2 di bata di basorak kau bay bana sirok kami tordina. Horas. Tuhita sa luhut dan nasa rombongan. Dongat tubuh baru beda apa lagi dadong di hutau. Nasa rapota dulos adong don ulos. Udah terbulak. Adong do penon ulos. Jadi ulos namar haduan nunga besa tulang ate. Aka ulos solong nama. Jangan boleh memang baru tulus kolong mah. Gabi. Jadi hudahlah dihitan nomor hamarangi. Sian hasuhuton dihitan nomor ham kisah luhutna dohot dong asapaden. Asa rak jongjong mahita pasahatun ulus tu beruta. Mula panggil aku seorang mana tekniknya. Hita sudi simamora nomor hamarangi. Las dohot dong asapaden. Saudura mahita. Dong sapoltok saudura mahita. Imajo sada baru paduahunan non trik kedua boru rami rak maniat dohot taka ale teh. Baik dok, ipakai dohawi suara sekamu. Batuluhunan non sa matuhulul nawe. Sokoni manian konsep nasak kami. Bakatlah. Jadi hehe mahita, mula sokoni nama. Dohot tubuh nami si mamora nasa sipultak. Rak mahita so. Ini mana orang tugas si mamora ngasok besudian dong. Erang ke hidup. Erang ke benar sudi. Hidup. Oke. Jadi mah ada di tes sama tak. So nak kaningan itu beren tiki asa sadape silopa garong dulu silopa puli sadape medokon hata pasu sudah mah yang nak kota daputan uli tersongan yang mana maksud tu. Oh lo, atur masih foto menon Jadi dihita saluhu na namar hamarangi, dihita tugas nang tugas si mamora pe, songoni dunga sapoltok ngami beri gereja, dunga si kok bete so nak kerja nami, asa tazalo hata. Jadi songoni ma dihamuna dihita namar hamarangi saluhu na, boha asa daro hata, dihamu haha nami, dunga sapoltok nami. Anggon merpagi dua na hupasah maju tuh pakatayono. Mau lihat gabe jala horas majala gabe. Ngatung digil honu ngayang gidoli siapa para ne putta bali gereja ima dokon hata nauli tubu ya na kota di bagas tikyon. Nasong ni do pungilasro. O pungilasro. Unang joholon na hudlo amang. Asa parwao jo digil dihita na marhamarangi paparan no putta. Hamusen na murasili hami manungasyan baligaraja. Mauliate mata puji matu hatta tongod dari nalapokon dihamun ngaing baru nami do hela nami. Ngatung digilah kahangikon paparan ni putta na murasili. Siak kami madok hata nauli tu hamu hela nami do baru nami. Anggia mata na martua di bata. Dioloi panggilan nami asada tibu dili tiadorna hamu hela nami do baru nami langsung di do amang lak do samui nang baru hobing disok kami ron ngaeng anggo satikosna di pasahatamu tu hori tu hami takas do suku kamu sedia do pangalianmu tu hami di sima suri amang ima padohamuna di sisi perparibanon laus dison perhamarang gyote anggia mari pasu Tuhan ditabay maholong nama siya holong adita namar hamarangi lumobi mari to para no puta namar donga sapol top kita popara ni namora sili do baligiraze jila songoni do di ho boru parwaon molotun di tano parserahako molotun pajuppa ho marsogo do popara no puta hula baligiraze purba pabuha takas boru ni namora sili do au nimu dohonon nama boru kurho iru dohonon namar sogo langsung ni diho hela si majutak molo namora sili itu si majutak doho baligiraze
Di simara hari nami iban narumar donga sabol tok kami. Nunga tuntakas nunga dia lepo boruko. Molo 5 juta sana narunggu. Tuntakas di boru nami. Nasara rohamu molo 5 juta molo hami nama dokon. Anggia ma di pasu-pasu Tuhan. Parserepe muna di bagasa tikyon. Asa gohan nami mapadohan nami anggo taringo di naubo kami suri-suri na gajang. Asa gajang mabarita horas gajang barita gabe di hamuna. Hela doho boru tujulan neron. Asa hugo hami mapadohan nami. Asa bintang na rumiris to buna sonop tutakas di dolok ni Purbatua. Di hela Sihol sior aku baju pangboto Mampai malu nau hacitku hiala Adigana baju pang sopu masih holgi Jala basa toko holong ni hoki Sihol sior aku baju pangboto Mampai malu nau hacitku hiala Adigana baju pang sopu masih holgi Jala basa toko holong ni hoki Ale ito dahasiya tu dia malau longan mau sohoni labuki alusia di botoho doro hakon horan berdingot rumah binang pedo siana dan lupa alai bos roki roham pesoni sabar mau itu lopai mahonau alai bos roki roham pesoni bai mahadorokku manopoto itu sior aku baju pangboto mampai malu nau aci buhela atigana baju pang sopu masih hohi jala pasanoku holong di roki sior aku baju pangboto mampai malu nau aci buhela atigana baju pang sopu masih hohi jala pasanoku holong di roki aleito rahasia dia mau ramen mau sohoni labuki alusia di botoho doro hakon holam berdingot rumah minang pero siana dan lupa alai bos roki roham pesoni sabar mau itu lopai mahonau alai bos roki roham pesoni pai maharorokku manopoto itu daga-daga goyak saudi napuru gosa-gosa goyang Saudi tabah hica dang ding dang dang dong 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 ding dang dong dang ding dang dang ding dang ding dang dang ding dang dong dang ding dang dong dang ding dang dong ai nung ngamupan lutut ay nung asegay ng kagaru-garu ay nung mabubang hukum naburut ay nung arobe ng hukum na baru ulay ng magadong utap na ni hangol taragaring ding dang dong taragaring ding dang dong ulay ng magadong utap na ni hangol taragaring ding dang dong taragaring ding dang dong utali-tali bonani pisang bonani tobuhin ang masuga-suga orang sahali doa berdandan tapi to orus na mora magaluan lalay ng magadong utap na ni hangol taragaring ding dang dong taragaring ding dang dong lalay ng magadong utap na ni hangol taragaring ding dang dong taragaring ding dang dong kusipo daga-daga sana
di tali bona di pisang bona di tobui nang masuk-sugan Hona sehari doa berdandan tapi terurus na orang mengeluak Lay ang magarong mutak banihang olong Tararing dan dingdang dong Tararing dan dingdang dong Lay ang magarong mutak banihang olong Tararing dan dingdang dong Tararing dan dingdang dong Daga-daga maner si Ray dia onaria boru di rajanani siapa pari dia paya sodagini siap dia onaria boru di rajanani siapa pari dia paya sodagini ulusak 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 alogo satu tadi dainang di luar narau pos marohani dainang di budo auro siap taro perjalanan di luar narau pos marohani dainang di budo auro siap taro perjalanan di luar narau Jadi halang masih kok boy kita nak kaning nawar dongat tubuh nawar hamaranggi. Jadi ibasa tabi ma musi pertikienon tu boronami sudah ma boronami las do ma dot ale-alena. Bagi habis jo suara sakamu waduh ramu. Jadi mulai tema dia muna raja ni hula-hula nami. Akka raja ni hula-hula. Alana pertikian molohami ni anak kaya nak komu totu masaururan mahami ale molo tu alela ale non adong no pertikian ni rai norakku aka seksi aka tulakku tu alena buha hamu ala idokon hola bor majoninna oi pasada ben nang burua alu si mana. Jadi boha arok songonon ay terterok dohi ternuaing boruon olo sok kita sudi boru asa dusurwata mangalusi aka ale-ale dihita ale-ale ni hasudon marpangidoan boru ni nasida idok roha jubolo ma aka boru na asahita ale-ale Gabe jala oras. Ima maksud dami. Ale melurus rota. Ayah kepada boha. Ale ala terterok doa mi boru ni hasutonon. Jadi soni marihita. Itu tawa persiapan tak? Sautik. Una kola suaka tabigi. Tidak roha tu amat tahasuhuton. Asalas doho marison akka namar pariban ate. Amat tasuhut. Adia. Opong isi lasro. Malu akka hita namar pariban lasison namara. Asari boto tulang dot. Ngikot Pinasa atau pungi si. Jadi mulai tema dihita ka boru ni hula-hula taon. Iso mahita udur sonari molo na makatayon sangat mangalak sangat do. Maksud turi bagasan ni akka raja ni pariban. Molo hita na makatayon dang nasubuh hita sudi. Alay marsi pasang apa do hita kerja. Oh. Marsi pasang apa dohita raja ni pariban molo siya nahanan na hodo pedigijang boru ni puta pujalanga
Gabi majalah oras. Dang na pola. Hupasajo to ang gikumuse. Popara ni o akababa nami si polisi. Nunga bewag sa rahat amay ta sama. Gabi majalah oras. Siya popara ni pung nami. Kapuktoga. Dia kapungi. Ah, asado surata. Lo dyan na iyo. Inaro ako dita sudeworo. Pinasama tu mana te. Amat taparpiatik ko. Naksay ko sara-sara. Magura kuwak tu. Jadi mula iko pasangapop kuduha musudi akabaribaku. Molo itorgabi seola na no makatai na buharo iru dohono. Gabi hom matulak gabi. Gabi masalah oras. Maule ate mari tuatta. Asadu serwatta. Jadi sokone mariho anggi nami main nami. Main doto amang disok kami sudah ruang. Paribamu akamang barum. Rohami disonwaing di pertikian na halita son. Di na majalo pasu-pasu pardong kasaripiok ko nakaningan siya joro nito hatta. Tangyang nami siya kita na marpariban. Ang giyak manian yolo di batatang yang nami. Di siya hapom may pasu-pasu di hamo. Asang giyak to katikinan ng ro. Dung mamukha mo di rumah tangga na barui. Gabi hamu na marhabiaran turi bata. Halak nama muka rumah tangga na baru memang moldo. Parmolla dia. Dua hamu. Ale gabi gurak siya rupamu. Alay didok debatado. Daktarulaw kamu agiaha iya somardong at tonaw. Atau marungat tuhatay mamu mangulaw rumah tangga na baru nate. Jadi sonima asaw pasatami songondalan nitang yang nami to amu molo uloson boy dohonokku ba tangan nijol maruma paturehonon jala arganion boy do botota argana alay pakorhon na marihamu na umarga. Pasu-pasu ni de bata marihamu na umbargate. Pasu-pasu ni de bata siyantang yang nami. Jadi sonima doanggi. Asar dohon nami mangguki sokon hatani pasan situ tua nama dokon. Asa bitang mana ruberisto buna sumurok di dulu ngai perbatua. Hupas hatami nonulus tuamu. Tang yang nami itu dia bata. Situ buhon anak mahamuris boru torok dongamu namanya tong satu sarumatu. Batu tu. Batu tu. Asa upa 2 hali masong dokon situ tua nama dokon. Asa dorpini jabur rumai jumai uli markoro. Situ buhon nabi mahamuna 2. Doh boru akan nama lamar roha. Batu. Atau masuk satu batena. Nunga sa di jalan pasu-pasu perlu kasarpion ni. Sa horos mahamuna 2. Sa matunda gabian. Pada nabi. Gabi emang gabi. Asal pasal tami uloson. Baik kamu musik na partis. Gabi. Musiki. Anak Medan doa kawan. Modal pergaulan boy do manggoluan. Terlebih di penampilan main cantik doa kawan. Seorang marang susah happy Doria. Nang P21 solo digotiki. Siap bela kawan berpartisipasi. 378 serta 5 jodisi. Ada
harga diri mengantisipasi. Horas, pohon pinang tumbuh sendiri. Horas, tumbuhlah menentang awan. Horas, biar kambing di kampung sendiri. Horas, tapi banteng di perantauan. Anak Medan, anak Medan, anak Medan doa kawan. Hale di dongangku soboy terberengan. Titik darah penghabisan air rela doa kawan. Hasil demi kawan, i doa kawan. Ser-ser pada pariban. Nang P21 Solo digotiki, siap bela kawan berpartisipasi. 378 Sata Bima Jodisi, ada harga diri mengantisipasi. Horas, pohon pinang tumbuh sendiri. Horas, tumbuhlah menentang awan. Horas, biar kambing di kampung sendiri. Horas, tapi banteng di perantauan. Udang nasi sosaka. Anak Medan, anak Medan, anak Medan doa kawan. Hale di dongangku soboy terberengan. Titik darah penghabisan air rela doa kawan. Hancur demi kawan, i doa kawan. Unang masih sosaka kita akan ulang lagi. Antri-antri. Gadis Melayu dengan tor-tor batang, si bodoh tobat dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan tor-tor batang, si bodoh tobat dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Meriah indah sayang melenggak-lenggok, teramat indah sayang ditengok-tengok. Kaki melangkah berputar maju mundur, ikut irama Melayu. Bawalah ulos sayang atau selendang, kita menari sayang sambil berdendang. Tangan melambai lembut menari-nari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Gadis Melayu dengan tor-tor batang, si bodoh tobat dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Goting ni inang bau, mora tupu di tahera pangiola. Alay hijaro ang golak kanipana, mari jaki jang somon na bersena. Dau galero goting ni inang bau, ay tutadado na sida boru karo. Halak tunggane pedohot mamagurdo, laso diingot permusik na disol. Gadis Melayu dengan tor-tor batang, si bodoh tobat dengan goyang deli.
aduh seksinya saya, aduh genitnya saya. Tua dan muda bergoyang-goyang musik. Goyang ser-ser Hamadan. Pucuklah pisang si bunga rampai, harum semerbak di senja hari. Sungguhlah bimbang kasih tak sampai, tinggal ladaku seorang diri. La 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 la. Pucuklah pisang si bunga rampai, la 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 la. Hatiku sedih mengenandikan. Pucuklah pisang warnanya hijau, ditiup angin jatuh ke bumi. Sungguhlah bimbang kasih tak sampai, sampai terbawa ke dalam mimpi. La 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 la. Pucuklah pisang warnanya hijau. La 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 la. Hatiku sedih mengenandikan. Goyang-goyang anak deli, goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siang dan malam terbayang-bayang. Goyang-goyang anak deli, goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siang dan malam terbayang-bayang. Pohon beringin ini cabangnya 5, tempat bermain si anak darah. Pohon beringin ini cabangnya 5, tempat bermain si anak darah. Biar dingin hatinya resah, janganlah jangan dibawa pulang. Biar dingin hatinya resah, janganlah jangan dibawa pulang. Goyang-goyang anak deli, goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siang dan malam terbayang-bayang. Seseorang sudah menandang siap kota merasa hatu siatar. Porsche lagu boti maligi ng tarutung isido kota permea maki. Jakarta dalat-dalaki Pulau Batam bisnisi saya garut toki doang luar kota. Sabar majo hoito lapai mahona unang didok koko au na lupa. Majo hoito sibuk dopea unang bidok koko gijang rohaku. Semoy dope terbahenau tiburo wada potoko syotuk curiga hoito rahasia. Siap termen anak siap terwawito. Walau bicara tentang cinta bos rohan setia doang. Siap termen anak siap terwawito. Telah berkorban demi cinta, tak meluang mengingkar janji. Iya, tak meluang mengingkar janji. Sabar majo hoito
lapai mahonang unang didok toko au na lupa maklum majoho itu sibuk dopeang unang didok toko kijang rohaku semuai dompet terbahenau tibu roman dapot toko sutung curiga itu rahasia siap terbit anak siap kedua itu mau bicara tentang cinta postrohan setia doang siap terbit anak siap kedua itu telah berkorban demi cinta lama loang mengikat janji Gaya majalah orang semula tema, masa aben connection boro nami bere nami, las dohot ale asa aben tenak kisuli, jadi si madokon masuk nak si madokon dang dope sekalian, sonari masih madokon teh, baru benar astula ula teh ketulang, las do ma pariwana. Oh iya dope, dan nong masuk kali. Aku mulai hati mah amang bro, boleh tuturi wow, mulai hati amang bro. Jadi song ini tuh rakka di ale ni fungsi lastro, sudi. Na sian na daudo, sian na zonok, pertikian di pasat time tuh hamuna aka ale. Dang masuk ko pinakaningan ale tulang, masih pengotak kita mabedenggan tulang na lagu. Jadi nuaing di gora-gora ni ale-aleta o pugi silamro rohi tatu sosudi sudi masih luar dalam ate tulang ini dokokan si luar dalam na dison na siya Jawa do dari Tapanuli Utara sudi mahita iso humbahas Tapanuli Utara humbahas tubasa itu kadisokkan pero hahok kami to kakalialen ni period ba. Nasa bilisok kita dak paleway panumun-numun, naway nga potari. Ate, takpola.
Ada daktari de sude. Ngesok kita ale ni bereon mulaon ya tulang mo duwaya alay. Alay de beko ale lo basong dia la di tokot. Dos rohataka ale. Ale ni si Mamorao ni narohaku. Au di sonay na manggora doaw. Asa masih pasarak kita. Sada silop pagarong, dua silop paubi. Sada pesidok kata, sudi mahita sidok nauli. Ise mahita pasahaton akali ale. Au ma. Si Mamora, unak tormarisa po, puli jo tibaho. Alaro ale mendaba. Manuk GPA langge hotek kotek lomar pira, sirang na marali lubiad do mateanina. Tormarisa po di so tulang hurag bagaga. Pasozo sigareta tivere. Oke. Nung nga dos rohanami, perjolo di Hamuna, tugas si Mamora, danggo pipituari, tau baru na baruol. Perjolo hudok kami, selamat tau baru marihamu saluhuna. Selamat tau baru. Gabi ma. Di bona ni tahun na baruol, adok keluarga baru, ima di nauk tado pinuaing. Saya si marohan itu hatta. Diliam basaluhu na di tahun na baruol, paggabi pahorasan. Lumawi ma, di boru nami ma ala ni Hamuna, boru majuta ko. Songo perbuati holo. Tulang, 5 juta do. Boru di 5 juta ko ni hataku. Dak boru 5 juta ko. Moliate madiho ito, dilihat di Batama, pasu-pasuna, di sordangi ma nanggulumuna, di keluarga muna, na baru di tanay baruon, saya di pabaru tuhat tama. Dilihat ma di Hamuna, perbuini holong muna, situ bananak, situ baboru, jalan na ulo marsangap, na ulo nabisuk, na ulo akka, na hasea, na ulo si pajulo tikya na mangihuton. Dia rin ulyon, sangat-sangat, nuay nga botari, otik mahudokon. Sangat gembira pameregaku, di ulaon, di bonan di taon na baruon. Opa naong liwat, anong dope, dakpalasong, alay mo lunay, sangat beria. Saya songon nilas ni rohat taon ma, laswa rohamu, bere, dohoto ito, tuak katiki na magihuton. Asa songon nidok minatua-tua madohonon nami, adorak supa sa tami ulos tiaron. Asabitang manarumiri sobun na sumorok di dulu ipurbatua. Di paparamu beredo hoto ito, anak mariris, boru torok, dongan nama saurum batu. Batu tu. Asapakap mahotang, sior-sior dia, aduri. Manak tu dia pe, na baru kawinon, na baru sohotom mangalaka. Saya tu si madapotan nuli. Ay matangon. Matutu, asa saha sulu, saha matubatian. Nungga ho pasahat tami hatan nulon, jala pasahaton nami ulos tiaron. Saha mahamu salu na horas jalagabian. Batu tu. Amak pergual pergosi. Sodoham tulang. Wilalarak pergol modok mula behita. Tatorus cuma neriburiate. Langsung. Baik maju neriburi dia. Asal pasahat tami jo. Ulos tiar, ulos gabion. Ale-ale nabio. Kacang koro di turang-turang, oh si kacang koro, ye ye. Oh si kacang koro di turang-turang, oh si kacang koro. Kari dengan gua di turang, makara kam cucut nari di turang. Jujut nari, ajari aku, ari turang, ajari aku, ari turang-turang. Oh si kacang koro, ari turang-turang, oh si kacang koro, ye ye. Oh si kacang koro, ari turang-turang, oh si kacang
Tuhan muna sudah ale ni pung salas ron dekan ng pasak muna dalam tanyang tu yang nak kona sida ima lai mana gitu. Di jalannya kawanginang tuat teman namang rawat hita namang lepas paso itu hita siga jangur ma do akka silas neroa mulai tema don nami tom. Jadi masuk ma sifat dokon. Sarap Pak Mahamuna yang menangrak baru. Simat dokon perjulu ma paribanna baru be non simat dokon madoko gabi dokon horas soni ma nah masuk ma hamum paribanna dia Siregar gabi majalah horas maula tema di hamuna hula-hula nami nabang satu tik itu hami lau pasahaton son akka kadonami tu pariban nami. Jadi maula tema tutu di mata nomor 2 dewata diari sadari diari nauliot tutu nunga besa dahamu di besa ada tuhatta. Jadi waktu itu hati sirok koron nami tuhamuna pariban nami sada marohamuna songon lambang lilin nang pinasarani padeta nakaning di gereja. Tiap pamuma gomos hata nang pinasaha ni naposan itu hatta itu hamuna. Jadi sampai emang permusik nami. Gabi emang gabi. Asa pasaton nami ma songon perwitan nang nami tu pariban nami asa bek kamu majo musik pariban dari kota Jakarta. Gabi. Tapi tabentannya nama. Gabi bang, gabi. Mau lihat ya bang. Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Salahkah aku nona, bila ku jatuh cinta? Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, pariban dari kota Jakarta. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, untuk ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, dengarku dengarkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah lagu ini, jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati, tanda cinta suciku ini.
nami, maulate madam menung pasatu tikit kami pasatam seperti ketua muna maulate. Gawe jolors mulai teman tu dia udah pariwiran kau pas tamu ka silas nero hatu anggi mana senari pas tamu tu amalas rot mana haro nah sifat dok kono. Apa cuma baik? Ida tutu malah tema tarot tutu hatta peringgan basai alat pas matutu di bagasan tikyo dengan mardalan ulaun di bagasan sadario dang palago dang amadokon hata mang bao do eda do nami itu amang bao do eda selamat berbahagia mate eda amang bao selamat menempuh hidup baru ma sayang gia matutu gabe keluarga na berbahagia hamu tujuan nyareo marsi ololuan tarlumoy matutunak kaningan nunga di jalo hamu be hatani tu hatta sian bagas coroni tu hatta sehingga matutu hatani tuan nang pinasana tu amuna we matutu gabe marura di rohan nang songoni di pikiramuna songo cidono nami bitang manarumuris obun mana sumorop sehingga matutu tubuh Mariamu anak nariris nang boru nang torop. Baik kamu main lagu permusik apa? Kasihnya. Kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku, mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam. Kasihnya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus. Aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus. Aku mau mengikut Yesus. Aku mau mengikut Yesus selamanya. Haleluya. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari sampai terbenamnya, kuatkan lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya Yesus kekasihku. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya Yesus kekasihku.
Jadi mau lihat mah nunggu kok benakane gulusian si majalo si madokon mana si molohon asa talajut ma muse ulut tak kembali maju homu se tu ngaramon asa tagora ma tafasa pertikenon tu sude hula-hula nami hula-hula na poso saat tu hula-hula na tua sia toro saat tu gijang saat toro pasata pertikenon tu mau katulang. Malat ma di hamang borunami alang ari basatang pertikit tu hami saluhna horong ula-ula muna. Jadi song-song ni manang dihita sudina sa horong ula-ula. Mulai sia perjolomai sian si jalo petulang ima ay namulubas. Song-song ni nang dihamu hahanami si hobing na sia si beragas. Song-song ni nang kadi hula-hula na marang gidoho hula-hula na poso. Di gora-goran pamorota. Molo pesale manggora na sida. Majalo di harota, dos marohata, sidok boti ma hami sianon, asariding mahitarison. Jadi mulai sama dia budongan nami suusan nami bos. Asa tuk sada songod danak, unang marda songod itu. Mulai tuk sada pe ita masaton, akalas nyorohata, langsung. Lah cong ni mari hita nama orang di atas nama ko paron ni do pungo putaki. Baru bere. Ay bawa suara ko bepasaton. Sada mai ta di kora-koranya patal. Song ni mah atas kita nama orang di atas nama ko paron ni putaki. Gabe jalor. Tu sebelum Mahmudi itu lang unang berpocot-pocot. Jadi mulai tema di Padohami anak Midaina. Jadi tersongonom mak. Molotung terjalot terak, molotung terjalot tak. Sara manong sian ujung suri ni si jalo pitulangi. Soda, tenang mau. Sara mamadok kata sian ujung suri ni si jalo pitulangi. Konsep puroda, alai. Baru musik, molotung perongan nong siak kamu nangginami sada naulimai. Wairo rohamu, hanami. Jadi song ni mah. Ayo, nama sepala pesang. Jadi molorung godo surata. Alai arong nataring nakaning di panggoraos song nanak isurat. Ima dihamu boru bere nami. Ra disomah hita saluhuna. Suang ni manang dihamu. Hula nami. Rajai huta soit. Raja ita pubolon, saudara mahidak karaja nami. Allah. Ala cong ni mari hamu kabaru nami. Nak pariwan nami narosat si borong-borong. Rodi bau pun nami. Sadama ita sude di kor-korani pariwan muna. Gabe jalor. Jadi ala nong dos rohat tanak kaninga syada selop pagarong dua selop paubi. Molo pe sahala siak kita sudena sa horong hula-hula. Nama dokata nauli sudah apa marota raputan nuliate. Jadi ope dihamuna kababakku naro siapa kebaru dohot na siapa badung asa adong labamuna namulak akababa hupasaha matu hamu dos marohamu dinalahu pasaton hata nauli tu berem. Maulate mah dihamuna kadonga tubuku olotuk peau na pasahaton banau sarapak teruli mahita gabe jala horas satabi madi pungan na piranan sangapan tarlumo bima dihamu amang boru nami si mamora suang songoni rajai raja si majutak maulate dodohonon nami tuhamuna tarida do mulai sana sogot sahat tutikion uli jala denggan ulonon siak kami horong ni hula-hula dohonon nami song katani nama tua balitang mapagabe tumudal hosito doan. Arimu na dua hasuhutam magabe alahu berek kami dohamu marsi paululuan. Songoni malay upulas rodoli dohot toito. Dison digokot dohot jojomu rodohami hula-hulamu sia naik namulbas sia si baragas saluhu na horong di hula-hula. Dohonon nami song katani nama tua tu holekku do di hoito. Terus sama tu lah.
Dohonon nami ma tulek kudok tu ibotokku, songon hatani nama tua. Ador haluka tugu-tugu ni lobu, ador hatiti tugu-tugu ni horbo. Nang malekku, doho ibotokku saur matua, saha tu namar nini, saha tu namar nono. Songoni ma tuho bere, doho to berekku boru-boru. Nunga di jalo hamunak kaningan, hatani Tuhani pamasu-masuon, sian bagas joroni Tuhani. Marhite na posona dohonon nami tuho hamuna dua berekku dison ingot tamu ma patik palimahoni holanido patik nama dokon marikon berarti ikos sangat benomu na dua muna ima pesan siak kami tulang tu berekku saya tu gajang nama murmuna dohonon nami songkatani nama tua harirang madigijang panggonggomi di toru badamu mana so jadi sirang todi muma marsi gonggomi pinatiko kujur main na ito pinutobian parsaulian saha ni solu saha matu batean nunga saha parumatong kamunon saha mamutu panggabian saha tu parorasa songoni mamak parmusik nami alasya tulang dohamiro dot tulahula akka tulang na lagu na tulang na urcu jalo maconian godang bula muna tulang dang we oh jadi etong songonom makka tulang do na tulang nami opung duri opung boru sudah mahamu raja tutur nami molo hami marpangiduan molo sipulan non di pasat tamu akar lintayangi na tu were munai marpangiduan kami tidak pak muna jo hamu se mula akka tulang songon hatani situ turun nami akka tulang tak sudah purung sesako palia tak sudah roro hami marsoba na pebet nami sesedia maulaya tema di hamu amang boru nami songoni mamak permusik nami ala tulang dohami naroon baik kamu majo laguna kasihnya seperti sungai gabi mang gabi musik kasihnya seperti sungai kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku, mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, kasihnya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Mau lihat itulah. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan namamu Tuhan. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan namamu Tuhan. Haleluya. Soraklah haleluya, soraklah haleluya, haleluya.
haleluya, haleluya. Tamaicha, tamaicha. Puji Tuhan, haleluya. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Haleluya. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga kerajaan Allah. Sudah kita sudah. Amin, haleluya, amin, haleluya, amin, amin, amin. Sekali naik. Amin, haleluya, amin, haleluya, amin, amin, amin. Musiki. Ai matongon. Amin, haleluya. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Haleluya. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga kerajaan Allah. Isina sering berminggu merene. Amin, haleluya, amin, haleluya, amin, amin, amin. Amin, haleluya, amin, haleluya, amin, amin, amin. Indo.
haleluya. Taedehon magor ni de batata. Amin haleluya. Alani denggani basana natuhita. Amin haleluya. Edehon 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 amin haleluya. Haleluya. Puji sangat dijauh di batata. Amin haleluya. Nabonar jalamar mulia do Jehovah. Amin haleluya. Tabati pulmagor di batata. Amin haleluya. Natigor jalana sunggogo salelena. Amin haleluya. Edehon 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 amin haleluya. Haleluya haleluya. Mau lihat itu Pak. Dalam nama Yesus ada kemenangan. Dalam nama Yesus iblis dikalahkan. Dalam nama Tuhan Yesus siapa dapat melawan? Dalam nama Tuhan Yesus iblis dikalahkan. Sekali lagi. Dalam nama Yesus ada kemenangan. Dalam nama Yesus iblis dikalahkan. Dalam nama Tuhan Yesus siapa dapat melawan? Dalam nama Tuhan Yesus iblis dikalahkan. Haleluya. Tapahica kasi namin tapahica. Malam minggu sonari. Lasari. Dengar yang panggil nama saya, dengar yang panggil namamu, dengar yang panggil nama saya, juga yang panggil namamu sekali lagi. Dengar yang panggil nama saya, dengar yang panggil namamu, dengar yang panggil nama saya, juga yang panggil namamu. Oh giranglah, Tuhan Yesus amat cinta pada saya. Oh giranglah, ku jawabnya iya, iya. Ku jawabnya iya, iya. Ku jawabnya Tuhan, ku jawabnya Tuhan.
dengar ya panggil nama saya, juga ya panggil namamu. Oh giranglah, Tuhan Yesus amat cinta pada saya. Oh giranglah, ku jawabnya iya, iya, ku jawabnya iya, iya, ku jawabnya Tuhan, ku jawabnya Tuhan, ku jawabnya iya, iya, ku jawabnya iya, iya, ku jawabnya iya, iya, ku jawabnya Tuhan, ku jawabnya Tuhan, ku jawabnya iya, iya. Dalam Yesus kita bersaudara, dalam Yesus kita bersaudara, dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara, dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita, dalam Yesus ada sukacita, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus kita bersaudara, dalam Yesus kita bersaudara, dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara, dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita, dalam Yesus ada sukacita, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Haleluya. Dalam Yesus kita bersaudara. Singing glory, praise the Lord, hallelujah. Singing glory, praise the Lord, hallelujah. Singing glory, praise the Lord, hallelujah. Singing glory, hallelujah, praise the Lord. Hula hula, praise the Lord, hallelujah. Titimaraku, praise the Lord, hallelujah. Baribanda, praise the Lord, hallelujah. Kami bermusik, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Singing glory, hallelujah, praise the Lord. Oh, torso, tabaicha. Ayo, yo. Singing glory, praise
Boru bless the Lord. Hallelujah. Na boru na bless the Lord. Hallelujah. Dohot tulangan. Hallelujah. Bless the Lord. Marolo polo totiki, ainam dito busi susi, kamu sudah begemai, saya rohat kumandoki, seorang tiki, tunjuk pang Yesus Tuhaki, tadi nama ngajariau, terbemarlas di rohaan, seorang tiki, tunjuk pang Yesus Tuhaki. Nihal holong narohaki kuk nasoboy bemagohi mata nado manatapa pinggola tu mangihona sorang tiki tunjuk pang Yesus Tuhaki tapi nama ngajarian terbemarlas di rohaan sorang tiki tunjuk pang Yesus Tuhaki. Ayo tamerik para musik down. Ayo dulu. Asiro hamang ida. Baik terus. Mau lihat itu. Marolo polo tandiki, ainam dito busi susi, kamu sudah begemai, selas rohat kumandoki, sonam tiki, tunjuk pang Yesus Tuhaki, tapi nama ngajarian, terbemarlas di rohaan, sonam tiki, tunjuk pang Yesus Tuhaki. Mau lihat. Jadi ada orang so disipuli hami dohot hatana uli. Ala adong arisan ni oputa ima opu jauh macet tabi di bapakku. Di son hupas hatai matu hama ke bapakku. Mulia tema di Tuhan. Apalah tegas di tikyon. Diamu itu doh leh. Rodo hami menghadapi pesta ni bere namion. Hita nasa arisan opuna dua do alana di pangarato do opuna tulu anggo resort di bone pasuk opuna dua jadi ope itu tuksa unang bereng nilani barangon uloson tu kompak nama hita tujulan nyaron itu dah lah dah jadi hamu bere nami on bere ngasai lo lasro nami apalagi bagasa sederion ima tiur 2 hari di ulang munon pesta pamas-masuon munon nasib bagas joroni Tuhani odi dosi doon nami sian arisan opuna 2 doon dangi sadama rohamuna sian hami opuna 2 mengucapkan selamat berbahagia madiamuna 2 berek kuda on unang bereng bere nang beri wawa nilai nuloson manguloson hamudoon asalas samu las rohamuna nang las ma pertodiamuna soni bintang manu miris tobuna sorop ada peatong di hamuriris bor masih torop maju olah nido beri kuda oke tole ma napola musik be asa singkat lo tak beri pertikian tulang Tore, jadi mulai tema diamu
dak joloi si kopi hami jotong. Dah, kan nomor pasti kau Ido, tulang. gabe. Jadi songoni mah di hamuna sude raja di turnami akar jani hula-hula akak pung doli opung boru tulang nat tulang hata nabi pinak kaning molunga di basatamu anon di bakadal tayang munai roba hami marsoba tu hamu nampe tangan nampe babenda min sesedia ipe amang pada nami boleh ada amang boru setanyong. Jadi di hita sude nasa horong luhula ala neng roro pamarota asa taatur barisata taatur barisata saluhuna. Iya. Di hamak kang dikudot akai botokku sok kamu asalah tata soba hula-hula tak Nggak boleh tambah musik tulang. Gabe bang. Masih kau beda. Adia, masuk kamu sudah. Ibu tahu mulai media. Sok kamu itu oleh dan do tamu mana boleh tahu baru. Sok kita sok. Sudah pino perdia pungus lasro sok kamu. Ngora dia mu dia yang udah. Ini yang udah puslas roa, ibu dimtong. Songoni matong saat tuak kayak nak komu. Do aka lain nami. Torta bahica. Denggak kita marbaris, unang pasusahu pamerota Roma dapat kita. Denggak kita tabaris, tabai baris dua baris tolu, baka baris apa pe? Halo, ngah, apa itu? Bila penting meja ini dipakai seropak pudi. Orang dia beta. Amang pada nami. Gabi tulang gabi. Dinalah kami mana baka hula-hula nami on. Hula-hula nami berjong. Bang zaman kodang sobai takas wabai damang. Gabi raja nami gabi. Borhat kita mana hula-hula tersaluna. Tasiu hula-hula taya bang tasiu. Di lawan dalam di dalam ni saya donganan di Tuhan di doho di padalanan di jalamar si hotma rohamani opmatai nasopasopuan naho songot tu si Josuai unang melek patiki siapa mangaku say pikiri Arya porgini say radoti patu paho parturo monai asa barutuk ko marmulia di nasalak kami dohot molumi say pirmatoti molo maol pedalami borat pesi porsanambi unang mabiar hodisi daga tasiuk-siuk saluhuk na hula-hula tayo ris pangay ng katulang ris bila pinting saha tamay tumar musik dato ay pasoko tasiuk katulang tayo tasiuk jalamar si hotma rohamani opmatai mau lihat itu lang nasopasopuan naho songot tu si Josuai unang merek patiki siapa manganmu say pikiri Arya porgini say radoti patu paho parturo monai asa barutuk ko marmulia di nasalak kami dohot nolubi say firmatoti molo maol pedalami borat pesi porsanami unang mabiar hodisi buah anak ko pinaburju tulang rohi taro
arta portibio Sobinoto manujul maluo Sai manatap tu gijak tu sabulo Namaroto hasona katiho Togu geleng mi manada Harajaon di debata Rapmaho lau mangguruho Hata di debata sikop mabay diho Magopo do morong-morong Ay duktu debata lau sumarihoko Dibo todo holsomu Anak komiasano Ditatap do berkanulanmu Dinawi sahitmu Dia pulang rohan Ulaot najat Di ulang akomu Sayjud di barohan Soto kami liluho Daga Siuk-siuk Maulang Unang alang roh Tutuhan Unang lilian Pakai malapkan Roh arahon Sudena akadami tu Jesus man Pasahan Moluni akagilami Debata Rade Majalo Pardosa na godang Ayapusan na Ilu-ilu Nina marsak ala dosahi Nasi Ukolak na Unang lalap di arta portibio Sobinoto marujul maluo Sai manatap tu gijak tu sabulo Namaroto hasona katiho Togu geleng mi manada Harajaon di debata Rakmaho lau mangguruho Hata di debata sikop babay diho Magopo do morong-morong Ay dukdo debata lau sumarihoko Dibo todo holsomu Anak komiasamu Ditatap do berkanulanmu Dinawi sahitmu Dia pulang rohan Ulaon najan Di ulang akomu Sayjud di barohan Soto gabi liluho Unang alang roh Tutuhan Unang lilian Pakai malakang Roh arahon Sudena akadami tu Jesus man Pasahan Moluni akagilami Debata Rade Macano Pardosa na godang Ayapusan na Ilu-ilu Nina masak ala dosahi Ina tasoba-soba urang lantai Please mga main Tasita Pasu-pasu hami oh Tuhan Sayu sehot damemi Saya pehot tangambi Tuhan Lewat tua gogogi Di portibio Bahan maau Tuhan Habauran dinas di rohan Tuna danoni Tuna masaki Gabe pangabuni di Pasu-pasu hami oh Tuhan Sayu sehot damemi Saya pehot tangambi Tuhan Lewat tua gogomi
pasu-pasu kami oh Tuhan, sayu sehot damemi, saya pehot tangan di Tuhan, lewat tua gogogi, di portibio balma oh Tuhan, modang maraloho dosa, di gogogi talu musui si Boris pagagohi. Bison adong hubawa Tuhan, parbue di ngolukku naso terdok niya, sadiaman argana Tuhan, molosai dirajuman sudir gandasa, jaloma Tuhan, sailas marohan, jaloma Tuhan, sailas marohan. Ay dia sudah puluh nih. Mempenda Tuhan, nasohe amasari dope oh Tuhan, rohan kuman huleho Tuhan, mamon selehonon kugaberas di rohan, jaloma Tuhan, sailas marohan, jaloma Tuhan, sailas marohan. Mau lihat ya Mang? Mau lihat tidak? Sari honon kurang kita mereka, ape homang tangan musakan, idak nao tiki unak sudaria, jaloma Tuhan, sailas marohan, jaloma Tuhan, sailas marohan. Ubege suaram oh Jesus, ubege suaram oh Jesus, ubege suara oh Jesus, nama Tuhan ihuton maaf. Toguau Jesus Tuhanku, iring-iring malakaku, patuduhan dalammu, asa unang-unang di luar. Daga-daga-daga, ya makanya. Tergogoi maau Tuhanku, iring-iring malakaku, patuduhan dalammu, asa unang-unang liduan. Toguau Jesus Tuhanku, iring-iring malakaku. Jadi songoni ba di hamuna akatulang nami natulang nami Gabe mang guru. di sudina hamu akarajani tutur nami di narohami marsoba tuhamuna akatulang molo tupine na kulit tami saya gadde meneluli pertanyaan mahamu tu materi bata asal lubi ujagar sanom toka ulau nanang ro boy pasang penai pas ngapo hamuna rajani hulu nami songoni mah atas kami akatulang Mulai tema raja yang mangboru. Amang boru marolopolo do badan nami marolopolo donang to dinami. Dinaro hamu raja namang boru nami raja Simamora. Gawe itu. Bahami hula-hula muna. Dang toho holak kata tangan marsoba. Asarong do hatar tua nama dok ni hutur dakaraka barede hande begibing. Naro hamu marsoba to hami salhuna raja hula-hula muna. Sagijang satu toru. Mangihu dotong totong debek kamu bunga tangan nami. Mangihu doho hepeng. Di sialanya ke raja namang boru. Gabe itu lah. Pita-pita nami mata nomor tua de bata. Asa gabe mana nula muna di balian.
sinur mana pinahamuna di huta. Asa horas kamu berdaldalan, mangomu mahamu bertiga-tiga. Horas kamu benar pasogit, horas musay manaritano perserahan. Ope, asa dohonon nama songon hatar suatu kerja namang berubah kok namar hal teman negata di robean. Horas mahami hula-hula muna nama jalo. Tugas dana mari hamu pamoron nami. Suang-suang ni mamang baru taringot tulus. Si toro rabu nak kaling naung hupasa tami. Asanggia ma. Songon toro ni ulusima rabu ulusi toro ni proper muna saluhna. Asima rohani Tuhan. Molo ulosi ni baradai alayang ko namang ulos to di mu amat tari bataro. Asaronon nama si pulan nami sakon hatan tua-tua. Asabitang manarumis to pun na sumarap dilok ni purbatua. Anak mani hamuliaris barbatung torop. Dongam muna may sahatu na sarumatu. Matutuhu pa 25. Asa pemunan nongan hata naulii. Asa horbos ti kota duk men nasidapang nawalu. Perbutuha pangalili permata pangalu-alu. Ya ribalian ni majapal di hutan marangalu-ngalu. Di saluhuna hata nauli hata pasurang kupas hatami tu hamuna. Tung takka semayanong apumu martongan ni jam. Matutu asa hupatul halima. Asa sahab masulu sahab manang tubat tias sahab manang tuti karas. Nunga hupas hatami. Ulo sitor rabu tu hamuna. Raja namang buram terlumumi manang tu berenami. Sahab mamulelang mangalu satu panggabean. Sahab manang tu parhorasan. Matutu. Jadi ope amang parmusik ngami. Maule ati raja nami. Ya tinahuin na multio bina itu panuhatan ni boras. Badamang marihami kodak tio-tio. Pada mula amang matu kodak kesehatan. Asa ura ko kami tulu hali horason. Maule ati tulang maule ati. Sahat di soru, say sahat man, katuwa tiada horas, horas man, horas matutu. Lanjut tekangong bro. Maule ati mga katulang. Song-songoni do. Dia muna katulang nami lah berlanjut dengan non menikirtangkan yang bor nami asara menigati tan non katulang songoni mata cak kami jadi ibarat time pertikenot tuh muna rasanya yang bor nami 5 juta abang boru pas time pertikenot tuh muna alam Padahal tiki. Dia dengan tutai. Jadi songoni mak, siradok sipul, ulos sirajai, ulan ulas si mamu ora, lain pirasa mapertikeron tu horong di hula-hula nami, hula-hula naposo, satu hula-hula nama tua, alai boloboi, perpudima, tulang nami si jalo titim marakup. Saluk mas matapain. Ate, wah karazanami, sali masuk pasuday. Edo, jadi songoni pak, hula-hula nami, hula-hula naposo satu hula-hula nama tua. Tulang nami si jalo titim marakup. Hula-hula nami matahari dari cerami, rajai, tulang nami si hotang. Rak romamu, raja nami, demi mempersingkat waktu. Rak udur mamu, karazan nami. Sudah mak. Curi nama namar guar nasa hula-hula dohot tulang romamu raja nami jadi di hita nasa horongi hula-hula asa mangarade hita sudema nasa hula-hula nami tulang nami manurung bona tulang nami si torus bona ni ari si torus
tulang mangihut si Hobing, sali masuk maita. Pacar kau mak, Raja Rami. Jadi mau lihatin mak, di gora-gora nih si Jalutin merakup tuhami, dobi mimasan na tujuan di hutan di tanah Jawa. Nah kingke betulan arang masanga sempat, arang majarang kadongan dasar pumangani, ada baru pay rengket songon sarikat. Jadi borotugi pedon uli rohanu pasatami isian sarikat dohon na poso, las marwang na buti mak. Nak dove, sororo beni. So. Songon na paturok kamu Raja Rami. Tulah tiron. Iya. Tulah tiron. Ate. Pakai cercare. Dodo sautanami naro setan Jawa. Sudi mana sarombongan naro setan Jawa. Oh lo. Akasih dulu. Ngabe on nama ita. Jadi dos maruhatan syariat maita te memerek kita seperti kian. Jadi songoni mariamu amang boru nami marga majuta. Gabe. Dinang ro gora-gora muna tuhami hula-hula malang tulang sinaga do ro di hula-hula nami masuk mahami manggoki gora-gora muna. Jadi buarong dokono mutu bereta syariat maita. Jadi songoni mariamu berenami doh boru nami disoro dohami tulangmu pasahaton ulos herbang citoro rabu sotung diberek kamu na dua nilai di ulosi las ni rohanami ma berek kamu lau mengadupi ulamuna di bawah sedarion di nama jalo pasu-pasu pardonga saripeo kamu satong roni huriatai. Jadi alani Roma hami pasat adat na bartu hamu buru nami dok bere nami. Asado honom ma songon hatani na tua-tua si titik masih gopag walang-walang pengarauna. Bolo tu songon opek kaulo serbang na butar pasat tami. Amat tadi batama namang gogi pasu-pasu. Batu tu. Ope par musik nami. Pati jotulang. Anakku dok parumeku, rodo au tuson, tu pesta munon, imatantin di hari pernikahan munon. Jadi harorok kumaberek kamu, ditabani ulosu, kubai dan plotu, dos nasa diada, unang mabereng, nilen ulosu dan nilen yang ploton. Harorok kumabereng dan anakku dok parumeku, mau late. Jadi setabi. Duksi dengan nosa ulus holong siak kami tu bere nami. Parpuriman ulus paropan non pasaton nami tu bere nami tu buru nami te. Lau sami mama do guna sidan tu. Gabe alai nami. Ojolo duksi kamu bangulosi ulus holong. Kembali ke tempat marajai baru bero mami. Mano-mano bahamu nasa lula nami. Duksi pun sebah-sebah baru be bayar kamu. Ulos mandugu. Gabi emang baru gabi. Jadi para musik nami. Gabi. Alala pasat ulus mahami tu buru nami dot tu bere nami. Akaburu betat jokua. Gondangan nahu partisi. Gabi emang gabi. Tes lau au nama terakhir. Suruh doi, nak laba-laba, bolus doi.
doi air tanah sinari doi air rupa sesi satoki doi beharom diam ana manukum mawito ha pumasoki atu takas dari boto beharom dia alusia Pesi satoki doi air tanah sinari doi arupa pesi satoki doi terhirimau di cacina diudupi terhirimau di hatana diudupi tersongor uap nasomari pola holong di ale itu sitio pertama kong berberenang rap hamu masih dapari doho si doli so si kolaki ada ngembi ale itu dan nama oraya mahal itu tuh lagi ale taulang jahepeki nau pini jambi horas yang nama merayau marhal itu sudah lagi horas Terlalu sih pada pasado butuh. Iya. Terlalu sih mah. Dia muna saluna hula-hula nami. Dinang rohamu mabar ulo serbang tu berebu lolo burumung. Alani don nami mabalati gudang ma di pasar rohanami tuhamuna. Asa piso na marimbalo mabinama tu sale-salean. Horas mahami. Nama jalo lo serbang siya kamuna horong lo nami. Tangyang ngami mata-mata pada mata tung ganda madiamu si kami nama kalian. Alani tulang. Dosudi dasar rombongan. Roma ame marsoba to do pemuna. Alai polope sumut dia soba di nami. Tangyang nami mai to mata mertua di bata asa titina tinoba makulang-kulang pangarauna. Otin sadia soba di mami. Marado kamuna nasa orang gilo nami. Tangyang nami to mata mertua di bata. Tumak koroma godang pinasuna. Jadi para musik nami. Baik dari kantong na. Tuar musik nami. Do tu parede nami. Tiasoma parede nami. Tiasoma ada lantu. Tiasoma. Lang di botol siam tias. Adukoma. Itu artinya tiasoma. Lau soba-soba itu atas balungun. Iya, nauli. Manoba. Gak gini lengah. Ido. Elek kita tulangnya. Godang perlian. Ora sayur matua hamba bang. Ora sayur matua haminan. Ora sayur matua hitam. Sajergi ulang mahua. Ora sayur matua hamba bang. Ora sayur matua haminan. Ora sayur matua hitam. Sajergi ulang mahua.
naro kakeleng mi borubi beremi marsoba tu ada mengerajai. Otot sadia na bodu soba beremi tulang. Tu makoroma gudang pinasu. Las malang roa muna baca kok kami kakeleng. Pertikero pasatai ma tu amuna. Jadi kaburi terbeket jo ala ngasih pumpe ulaon. Sidia kiamma boltiu do perbibir. Pasatai ma. Jadi moliate Maria mulai nami marga Simajutak. Toho mahamu tutu anak ni raja jalapo puni namora. Si boto ada do si boto uhum. Dinang rohamu leku. Do tamu kabere nami buru nami. Marsobat wadupan nami. Bek kamu las roha nami. Marbunga-bunga tangan nami di bek kamu nak. Daktar balos nami nauli na denggan na pinasa munai. Amat tadi pertama mabalos soni itu hamuna. Betul. Adong pangiduan ni aparakon. Adorak so ditugu kami. Bere nami duk buru nami. Anggiat dipudian ni bere namion duk buru namion. Bere nami si Santo ulusan nami majo satok kidicon. Kapsong ini mepang idon di tulangmu. Oh lo, abang na sohna terkem dobe. Ayo udah bupati. Oh lo, sampai bang siun sama lah suwarna mangoli. Jong mau son, tak pola hudul be. Jadi permusik nami. Gabi emang gabi. Bajo Laguna di dia rekapi. Asal matok roate. Ayo ke Bursina, kurang musir udah. Aku dah akan nampak sip, kurang ke Bursina katong. Asa pajumpang na besiut udah besiut. Baik para musik per. Jolo saila goza di uloson. Unang mekela bang bao. Parao ni nang bao isun. Aha, namar si gor di roha aleina. Pangit tubuh uasai marsako ubay say tangiso ahado ulani alana baboa majolo tuau anakku mo. Bos roha naolo aku dah sude cuma nang nani dokbi ubay say marsako ubay say tangiso tungado alani alana baboa majolo tua anak kama mangoli damai nimbu tua dan nasolo awine di dia rokapi di dia rokapi lungatung loja mangalului dan jupang au nahot dia so bambahen humura
sapa temen soro Molodung sapa temen soro Mate pogasi gawe terporo Sapa dari se ono pu Mulai jadi na boleh Are Babo ama tua Di dia rokapi Di dia rokapi Molodung sapa teman soro Molodung sapa temen soro Mate pegasi gabe narboro Sapa tadi se ono pu Mulai jadi na bolo Babo ama tua Babo ama tua Di dia rokapi Di dia rokapi Di dia rokapi Di dia rokapi Jadi ala nong sikop diulusi kami hahani berenami. Gawe tulang. Ope sapa satu nami ma ulus paropa tu berenami tu buru nami. Babulak. Jadi dung tugu hamin dok kamu tulu hali may tandon di sana teh. Tulu hali mang nopat tali. Tulu hali. Oke baru mak tugi jangan teh. Gabi. Jadi permusik nami. Gabi emang gabi. Alala tugu nami nama bere nami do buru nami. Bamba kodang nau partisi.
Jadi uduti mamusik itu dia mamusik. Liam multi ngelian. Horas. Oke, tersongoni Mamang Buru, ate. Daung. Udut yamu mak. Jadi daung jo. Piga ngadi akan katura dong di hutan, nakedok boru bere. Olah setapa satu dah sida. Ngadia dokat tubuh nami nadong di hutan, bere nami baru nami. Roma mutuson. Kompar tu gora-gora di dokat tubuh ta, nasi tano Jawa. Di sombah hita, karena marah-marah kita di hutan. Baru nami, rodi bere. Roma mestinya kamang baru. Iya. Jadi, songonima dirajai.